Tah, ayo. Nyeri-nyeri teuing, nyeri hate ditemelakeun, terkenang kuliubaran lain putih. Lalaki curang boga rasa sekian kalabang balik. Iya, tah. Nah, aya kene tah. Nyeri hate ditamelakeun, terkenang kuliubaran aduh lain kuting terbukti lalaki curang boga rasa sekian kalabang balik. Kamarana melakukan apa ya? Berkabeh. Ai. Kuliah dia eh. Arile. Ayo. Ye. Jada. Kayak kono kebanjiran gua digerebek. Torek kali panjang, bakal kehujanan begitu tuh. Sial. Tukang ngenang PA. Siapa? Siapa tukang keleneng nih? Tuh, kedengeran gak di belakang? Udah mulai itu. Apa itu? Kung. Belakang. Kata, kung, kung. Mirip ya. Mirip batal soek. Asal dia bunyi juga udah. Nih. Ayo terus. Panjak pada PA semua. Siapa ini tukang kendang kayak pentil mede? Itu si Kutil. Kutil mana lu, Dok? Kutil namanya. Di, mana si Kutil? Itu. Nama orang bagus-bagus sih ganti-ganti si Kutil. Emang si Kutil? Bukan si Kutil namanya. Tapi siapa? Si Alif. Iya. Masa ya nama orang si Alif si Kutil-Kutil? Iya, Kutil Alif. Ya, di Kutil. Ilok nama orang ganti Kutil Arif. Iya, Alif Kutilan. Alif Kutilan. Iya. Ye. Sama nih sama tukang keset nih. Hah? Gara-gara kemarin habis main cengkareng nih. Setrumnya nambah rem jadah. Kemarin main cengkareng nggak begini, sekarang di sini begini. Oh, ada kemajuan itu. Oh, ada kemajuan. Iya. Buset. Boleh orangnya mah. Siapa emang ini, Dok? Hah? Ini tukang keset siapa? Tukang keset. Iya, tukang keset. Namanya dia mau orang India. Hah? Orang India. Oh, orang India. Iya. Orang India dari mana masa dia orang India ada di sini? Dia sedang menyelami musik Betawi. Oh, dia sedang menyelami musik Datang Betawi. ke Indonesia tuh sedang dia Oh, begitu. terikat oleh kesenian Betawi, makanya dia sedang menyelami. Bisa menyelami. Lihat matanya aja belok. Setiap yang matanya belok, Orang India mah Orang belok. India. Matanya iya. Dah, kemarin tetangga gua nih anaknya dua semua belok semua. Kenapa? Begitu gua tanya, emang dia orang India bukan katanya. Iya. Dia mah anak kita cacingan. Ye, masa iya yang begitu? Itu nih maksud kalau orang tukang kerobong gua tahu dong nih. Iya. Orang seberang dia yang ngomongnya, "Hai, kemari sebentar." Ini dia dong. Oh. Hai, kemari sebentar. Mang, Nah, numpang lewat dulu sebentar, Mang. ya boleh, boleh. Info nih, Mang ya. Iya info. Teruntuk Bang Kumis, Bang Kumis, pedagang kopi. pedagang kopi. Iya, tolong dibawakan kopi kapal api 2 ke atas Iya. panggung. Tolong Bang Kumis yang minta kopi seduh aja melotok. Kata gua mau berita apa minta kopi aja sampai menumpang lewat. Panjak PA. Iya nih, Dok. Siapa? Ini tukang keromong nih kayak orang sono Orang yang orang ngomong, "Hai, kemari sebentar." Oh, orang Maluku. Sumber air sudah dekat. Barusan aja turun, Dok. Iya. Barusan. Orang Ambon tuh ya. Eh, orang mana? Orang Ambon. Emang itu. orang Ambon begitu ngomongnya? Begitu. Terus nyampe ke Jakarta, Dok. Iya. Kata dia, Yang kata orang mana ya? Yang lewat itu apa namanya? Hai, apa ada besi merayap? Apa itu? Tahu kata gua mah besi merayap apaan? Gak taunya kereta jalan. Ini kayak dia nih, oras bang nggak punya beras ngejual gabah nih, Dok. Itu orang Batak. Ini orang Batak. Iya. Berarti beda, Dok. Beda. Oh iya, Dok. Dok, ngomong-ngomong juga, Dok. Iya. Ini hari pikiran gua lagi bingung. Bingung Kata kenapa? anak zaman sekarang mah pikiran gua lagi galau. Lu tahu galau, Dok? Diketawa. Galau. Galau, Dok. Itu yang tempat air. Itu bang galon budak. Orang galau dia tempat air. Galau, orang lagi bingung galau namanya. Oh, iya. Nggak gaul lu, Dok. Iya. Ih, kayak gua dong, item-item begini juga gaul gua mah. Orang sini udah pada kenal sama gua semua. Iya. Apalagi Bapak Haji Atun kenal sama gua. Iya. Lu tahu siapa nama gua? Kan ada pepatah kata. Ada pepatah mengatakan, Item-item kereta api item-item kereta api tidak ditarik jalan sendiri. tidak ditarik jalan sendiri. Kesononya, Dok. Siapa yang mau narik kereta Iya, ya, gua Bang? PA lagi. Lu lagian gede, kereta gede ditarik-tarik. Ih, sia sih Dodo mah. Ada juga begini, item-item gula Jawa. Iya. Biar hitam banyak yang bawa. Asik. Iya, sama orang gila tak apa bawa terus. Cek, ini gua pengen ngiler sih tol. Dadah, Budi rumah bener doh, asbes bocor. Enggak pakai shower lagi, lecek terus. Nih, Dok. Iya. Malam ini gua lagi bingung kenapa, Dok? Bingungnya gua lagi mikirin wa gua. Lu kenal sama wa gua, Dok? Yang namanya Wardali. Walu. Iya, wa gua nih. Wardali dulu jago do pilih tanding. Wardali. Wardali. Lu bilang dong dari tadi. Kenal, Dok? Enggak. Ih, bocah. Enggak kenal melotot sial. Wardali mana? Wardali wa gua. Oh, walu. Iya, wa gua. Walu nih, wa kukuk nih. Udah wa sama wa aja pakai jangan pakai walu. Wa gua, Dok. Walu. Iya. Iya walu, halu. Iya, walu. Iya, walu. Jagoan dulu mah, Dok. Wardali. Wardali. Sekarang dia udah insaf. Wardali. Wardali nih. Maka dari itu, Dok. Wardali tuh. Wardali nih. Iya. Semenjak hidupnya insaf. Wardali. Ya, Wardali nih. Iya. Sekarang jadi masyarakat. Wardali. Wardali. Cuman pekerjaannya banyak. Wardali. Wardali. Oh. Kalau gua pikir-pikir. Wardali tuh. Nih, wah botak nih. Wardali botak. Nih, yang botak mah pala lu. Ahai, weh. Otak-otak dalam piring. Pantat botak. Di pala lu botak. Pala-pala. Wah, gua jagoan, Dok. Wardali. Ya? Wardali. Sekarang, Dok, waduh begitu sibuk nggak pernah pulang, Dok. Ada 3 bulan sekali baru pulang, Dok. Wardali. Iya, Wardali. Makanya, Dok. Wardali. Tuh. Wardali nih. Iya. Kalau gua pikir-pikir. Wardali. Ya Wardali. Ini rumahnya aja kaya, Dok. Wardali. Wardali nih. Iya. Apa yang dia cari gua bingung, Dok. Wardali. Wah, botak. Isi lu, gua salku, gua korowat mati. Iya. Sial. Sewot. Bingung gua, Dok. Bukan sewot gua mah kesal. Iya. Untung aja, Dok. Iya. Gua kerja di sini punya temen curhat. Oh. Buset. Lama gua kerja. Iya, temen curhat gua. Oh. Ada orang India turunan Bombay. Waduh. No, tadi dia nongtot di sana. Oh, begitu ya? Iya, ntar gua panggil dah lah. Kalau di India tuh nongtot. Ya? Nongtot. Iya. Ntar gua panggil dah lah. Panggil dah. Dipanggil nih gangsing nih. Nih. Nel. Menel. Hei. Nih ke sini nih. Acele. Kacamata lu saya udah basah begini. Acele ki ama menel menel bicikil baklele baca ya hele. Iya, ini. Ya, kebanyakan makan nasi goreng nih. Mau kemana kata-kata? Ajari. Bombay. Piriditi. Mitu tapi tinggali sebab dia kia apa gaipen semi hare ajari mitu tapi tinggali sebab dia kia apa gaipen semi hare ajari Bapak Hajat, Bapak sekeluarga, semoga terhibur. Untuk Bapak Haji Bewok. Haji Lali Bewok yang punya YouTuber. Untuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga Bapak Haji. Ajari mitu kapiti kali sipa miagia apa gai pentemi hare ajari piridisi. Ajari mitu kapiti kali sipa miakia apa gai pensemi hare ajari pirijisi. Syukriya, syukriya. Hebat. Malum aja Le, jalannya susah. Jadi orang mau kesini susah. Jadi. Emang ngapain? Itu mau nontonnya. Oh, nggak apa-apa ini barokah, iya kan? Apa-apa. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku Le? Waduh, pakai dirimu diriku. Emang dirimu dari mana? Gua kan dari dalam. Terus? Abis ngepel. Atau kenapa dirimu nanya diriku? Makanya diriku tanya sama dirimu. Ada apa dirimu? Udahlah jangan pakai dirimu diriku lah, ribet. Potongan udah kayak orang gila. Potongan apa kayak begini? Artis dangdut dademit. Terus. Tuh, waduh, mau jadi artis dangdut dademit sih begini nggak kepake dah, nggak. Kenapa? Atau potongan apa kayak begini? Ih, orang udah cantik begini. Cantik dari mana? Dari Hong Kong. Buset, potongan udah kayak itu. Barusan tadi lagu apa itu? Lagu India, Le. Jadi masalah lagu lu bisa. Hai. Masalah lagu lu bisa? Atau lagu mah banyak. Wih, lagu India. Lagu India, apal lagu Jaipongan. Apal semua. Apal semua. Dia lagu Jaipongan kayak gimana? Jaipongan. Iya. Yang lagunya tetep dedeh. Moal burung di pisana. Boleh orangnya mau bener. Hati kuring moal benang di bobodo. Hebat bener. Sayang aja tukang kendangnya nggak bisa jaipongan. Oh, jangan ditanya masalah tukang kendang mah. Udah pakarnya dia mah. Kelas papan atas. Atas apa? Atas panggung masa di bawah. Yang begini dia mah belaga haya. Belaga haya. Belaga haya. Dia yang begini jadi mau jadi potongan artis. Artis gua. Oh. Kalau artis mah tuh, kalau pengen tenar zaman sekarang malu. Oh, Hong Kong, Jepang. Apaan Hong Kong Jepang? Atuh gua mah udah pernah ke Hong Kong, ke Jepang. Atau bukan ke Raginang sekalian. Bepais ke sono. Maksud gua yang banderanya ada mataharinya itu. Ih, ngomong pengen becus enggak Jepang. Iya itu Jepang. Ya. Yang ngomongnya hai hai Nasiro Nakasoni Takada Ajinomoto. Ya Bangkok merah bencong. Tuh merek makanan rem dada. Kalau ngomong bencong, gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Oh, dia nggak main nyalain gua. Lu yang punya perbuatan. Bagaimana mau punya perbuatan? Kemarin gua meriksa ke dokter. Waduh, ke dokter bukan nih, mobil keruk sekalian nih. Itu rumah sakit. Bukan rumah nyangkut. Yang di Tangerang, Wasada Wasani. Emang walu. Wasada Wasani. It's insana. Iya, gua diperiksa. Kenapa? Sama dokter. Medu. Sama dokter. Dokter. Yang pakai baju putih. Dokter ya. Gila. Itu apa katanya? Baju putih terus pakai kekunjungan putih. Itu mah dipocong geblek. Hidup dokter begitu. Atau doa bagaimana mau bunting? Tadi ada kencing di belakang, gua di depan dia. Gua di depan dia di belakang, begitu gua berbalik tuh buset atau gedean punya dia sama gua mah. Ini. Apanya? Apanya ada tungketnya geblek. Emang gua punya tungket? Dia deh ngaku. Ini mah sosis. Nah, sosis dari mana dong? Aku mah bencong cucunya 3. Atuh yang beranak mah bukan gua, tolol. Habis. Ih, yang beranak mah bini gua. Ide. Pantesan dong yang begini ngakunya bencong ngerjainnya gencar yang begini nih. Pagi hayu, sore hayu. Ih, gua mah udah 18 tahun nggak main-main. Ini tuh pengen tahu men kalau nggak dijajalin lap sama gua lu. Jadi masalah lagu segala bisa. Emang kamu mau ngetes? Ngetes apa? Ngetes lagu. Tadi kan udah lagu India. Itu baru lagu India. Lah Katanya iya. pengalaman lu banyak. Lagu dangdut. Lagu dangdut. Ya. Lagu apa? Lagu apa lagu dangdut? Yang lagu kita kan sepiring berdua. Lagunya? Lagu sepiring berdua. Yang apa itu mah bukan? Apabila ku ingat dirimu. Lagu apa itu? Sepiring berdua. Gua mah pengen nyetel lagu zaman sekarang yang lagi tenar. Lagu apa? Dia tuh no kosononya sebotol minuman, Jayanti. Jangan, itu masuk kontol minuman tadi dibilangin. Lagu apa? Enggak bagus. Yang kemarin ini lagu iya. Lagu bibir dimerah-merahin itu apa? Lagu apa tuh bibir dimerah-merahin? Iya, pakai bibir. Iya, pakai gincu tuh si Dodo tahu. Yang kayak gimana lagunya? Yang bibir dimerah-merahin yang terus susu yang begitu. Iya. Apa taunya susu aja. Iya. Susu. Lagu apa lu? Atang ting tung ting tang ting tung, atang ting tung ting tang ting tung, tang tang ting ting tang tang tung tung. Susu. Susu. Masa iya lagu begitu? Yang lagu Sunda itu. Iya lagunya gimana? Gue pengen tahu. Gua juga gak nyaho. Pengen jadi artis gak tahu lagu PA. Atuh kan gak mau belajar. Yang lagu ngebeat. Iya. Iya lagu apa coba? Lagu susu. Nggak beres yang begini taunya susu doang. Coba lagu tang ting tung gua pengen denger. Aduh ya. Atang ting tung ting tang ting tung, atang ting tung ting tang ting tung, atang ting tung ting tang ting tung, tatang ting ting tung tung tung. Boleh orangnya mah. Terus kesananya? Masa ya tang tang ting ting doang? Ada kesananya tukang kenangnya berhenti. Bibir dikecup berdiri si bulu roma. Lagu apa ini? Cup bibir digigit seminggu masih terasa. Begitu kiranya orang berpacaran seumur hidupku. Asik. Baru merasakan. Tang bibir dikecup berdiri si bulu roma. Cup bibir digigit seminggu masih terasa. Tangan ting tung ting tangan ting tung, tangan ting tung ting tangan ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang tang ting ting tang tang tung tung. Kukira yang namanya kekasih orangnya lembut, lembut rusak. Rupanya yang namanya kekasih orangnya buas sebuah serigala. Tapi buasnya tidak menyakitkan, malah sebaliknya buas menyenangkan. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang tang ting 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 tung. Kukira yang namanya kekasih orangnya. ting tangan ting tung. Ada juga di belakang lo bukan tang ting tung. Ada yang nangtung. Eh. Apa? Hei, Nggak mau disambar petir. Bule. Oh, mandor Ubul, petir. ubul, ubul, ubul. Abule he, bule he. Oh bule, bule he. Oh bule, bule he. Aja marah-marahi. Tujhe tu dunia he. Liki he, oh liki he. Aja marah-marah he. Woi, Dodo suling tiup. Tata titit titit tit Titit siapa? Titit bencong. Atuh suling mau di sial kali. Ditiup. Bule, bule. Ih, ih, ih. Meleng. Meleng. Apa begini-begini? Sono. Tinggi. Tinggi apa yang tinggi? Tarik. Tarik berebet ke bawah. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang. Tang tang ting ting tung tung. Takutnya terung katanya. Kesetrum sekali doang ini. Harusnya nurut, Mamang. Apanya? Kalau disuruh turunin ya turunin. Barang siapa? Emang barang kontol. Hah? Oh iya. Tahu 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 tahu. Apa itu? Apaan tuh? Boleh aku bertanya, apa itu botol? Hei, bukan Gara-gara sebotol minuman, aku jadi bencong gila. Harusnya bilang-bilang kalau pengen nurunin. Main Tang ting turun-turunin tung aja di ting muka tang gue. Ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Mang, jangan nyanyi-nyanyi mulu, Mang. Kenapa? Rumah saya kebanjiran. Bukan salahku. Pakai no drop, no drop. Nggak ada no drop, adanya itu kodok. Di belakang bunyi tung tung. Kodok itu mah bukan Saya kodok. Lagi ketiduran, Mang. Tahu-tahu bocor, jadi kebangunan. Atau kenapa nggak ketimpa semen? Atau kenapa perempuan-perempuan tidurnya di bangunan? Bang, bang, jangan Bang. pedas-pedas sautnya, jangan banyak-banyak. Atuh, ye ngerusak kamera tuh anak kerjana. Ini lagi pada ngapain? Hah? Lagi kerja. Kerja, kerja apa? Ini lagi Kerja ngepel. nyanyi-nyanyi begitu. Terus? Kerja di pel nih, di pel kerimik saya di pel. Waduh, ini kerimik di pel kerimik. Bukannya keripik. Di sini banyak orang kaya yang nyebutnya keramik bukan kerimik. Orang kaya mah ngomong apa juga bebas. Ih, tapi orang susah ngedengerinnya pegel. Ketek. Tang ting tung ting tang ting tung. Ya, tang. Apa sih, apa sih, apa sih, apa sih? Oh, bencong Aha, aha. gila. Apa sih, apa sih? Pantesan kamu di sini bocor muka gua basah semua. Saya tuh lagi pusing, Mang. Nih, kalau pusing mah gampang Minum obat. banderek. Itu ban truk banyak. Daripada ban derek mati. Mending Mang, saya pusing udah musim hujan begini. Iya. Mana bapak nggak pulang-pulang? Biarkan saja. Atuh saya nggak ada yang ngekepin, Mama. Bencong punyanya gede. Ada orang lagi usaha, coba dikobel. Ya. Di kobel. Jangan dikobel, kalau dikobel jarang nyambung, maning ojok pakai bambu. Kalau yang dikobel di E EWA. Ngomong pengen becus enggak. Orang dibel dikobel, biasa dikobel sih. Apanya dikobel? Itu bapak Maksudnya bapak dibel. dikobel. Makanya sekolah. Sekolah. Saya Tahu juga. nggak? Sekolah, Mamang juga. Mamang mah sekolah. Sekolah di mana? Itu di sekolah S1. Eh, sekolah teko. Sekolah teko. Sekolah apa sekolah teko? Itu kopi pakai gelas. Kudu rajin di sini, Mang. Kudu rajin. Waduh, dia mah rajin, Neng. Kenapa, Bang Dodo? Rajin dia mah. Rajin mana tuh, Iya, dong doang aja kambing. tahu. Kambing aja sampai punya anak tiga tuh Tuh, dia. kambing sampai tiga anaknya sama dia. Diapain? Itu dia yang saya mah nggak Rajin, bunting-bunting. Ah, apanya ini? Kalau saya mah nggak bunting-bunting, kambing mah bunting nggak punya Eh, bencong gila. Kan udah gua bilangin bagaimana mau bunting punya lu sama punya gua dan punya lu. Atuh itu kambing sampai beranak tiga. Di atuh itu gua salah gua. Lah. Di atuh salah kambing. Oh, salah kambing. Di atuh ketahuan gua kencing dia mundur. Ayo. Di. Terus diterusin aja. Iya, daripada gua takut punya bencong gede. Arana. Barotak. Oh, pantesan itu anak kambing mukanya mirip semua mama. Tuh, ya? kupingnya juga mirip kan sama dia. Iya, kupingnya kayak kaca spion begitu ya. Iya, benar. Ngerembet ke kuping-kuping. Di si botak siapa apa juga bem penyakit. Majikan gua jadi ke kuping-kuping jadi. Arana. Barotak. Mang, kalau pengen kerja yang benar, yang benar. Kalau nggak benar nanti saya nggak gaji. Dah, emang yang Saya yang gaji. pembohong kau. Pembohong. Ayo. Pendusta. kau. Pendusta. Iya. Pengkhianat. Pengkhianat. Bencong gila kau. Hei. Kata siapa aku yang menggaji kau? Hei, dia emang nggak bencong, gua yang bencong mah tolol. Waduh, bencong potongannya mohak. Tang ting tung ting tang ting. Weh, Sayuti kemana? Sayuti mana? Itu. Di bukan di Sayuti. Sayuti mah tukang cilok. Bintang amok. Ah, siapa yang ngomong-ngomong bintang? Film memang dia memang bintang film. Udah. Yang di layar besar itu. Udah nggak nyambung. Yang ada di pundak nih. Nah, itu mah monyet lu. Udah, Mamang. Ini ngomong-ngomong anak saya kemana? Lah, Pan lagi sekolah di belakang. Sekolah di belakang. Iya, ono banjir. mungkin hujan dia nggak Tuh, pulang-pulang iya. kehujanan. Lam, Mim. dari mana Wandi? Waduh Landi, mati maning lando. Oh, Kayaknya saya terganggu si Randy. dengan bicaranya Mamang Bule sama si Menel. Pengganggunya. Mengganggu konsentrasi saya dalam pelajaran. Ngapa ngeliatin air banjir di belakang sih? Lagi ngedengerin kodok. Beda bohongnya remnya ada gua basah begini. Seharusnya Mama berpikir dong. Mikirin apa bencong nggak bunjing-bunting sih? Saya kan lagi belajar, Mang. Belajar aja hitungin anak kodok berapa bunyinya. Jangan ketawa Sopian gue cekek. Mamang sekarang udah ngelunjak ya. Siapa yang jualan rujak? Ngelunjak bukan yang ngerujak. Ngelunjak kaledek. Mamang seharusnya berpikir dong, Mang. Berpikir, Bu. Tuh, pikir. Kok ibu saya disalahin? Kenapa saya begini aja, Bu? Coba saya Oh, berubah. Mamang pengen ditambahin gajinya. Enggak, berat bawanya. Mamang pengen ditambahin. Apanya? Hah? Apanya? Ngomong dong kalau Mamang pengen ditambahin gajinya. Bicara. Nanti saya bicarain sama bapak saya kalau memang Mamang pengen ditambahin gajinya. Tukang urek kadut nyampe. Bilang, Mang, saya nggak beli. Ada tamu, Mang, di luar kayak tuh. Coba Mamang lihat. Mau kemana ini? Lu dipanggil, Mang, no. coba lihat. Kayaknya ada tamu, Mang. No, dipanggil lu, Le. Masa iya emang bukan merah putih, cuma merah doang. Atau gua kayak belajar baris. Ntar dulu. Apa lagi ini? Kenapa ibu ketawa? Kayak Aduh, langkahnya biasa aja nerima tamu, jangan begini-begini. Banjir, banjir. berwibawa. Aduh, nggak begitu, Mang. Keramiknya licin ya, Mang? Makan keramik krimi. Minggir. Satu, dua. Baru dua. Satu. Maju, Bang, jangan mundur. Satu, dua, tiga, satu, dua, dua, tiga, dua, tiga. Kapan sampainya, Mang? Bini gua ada. Halo. Bapak pulang, bapak. Suami saya. Bukan. Siapa? Tahu tukang rujak kan? Kayak Bang Toib. Salah nikung. Kejebur. Boro-boro nikung, no di belakang banjir. Lola sayang, Ya, Abang. abang sampai. Mang, suami saya. Bodoh amat. Bang, Peluklah abang dengan kedua tanganmu. Jangan rugi saya. Ai. apakah Abang berani saya peluk? Oh, silakan. Oh, jangan. Kenapa? Ini dilihat di rumah lagi ngeliat. Siapa nyampe, Mang? Wandi, ini Bapak baru sampai. Pak. Iya. Pak. Oh iya. Wandi tong. Iya saya Pak. Lola. Oh, tadi abang di pasar Cikande mampir beli kue kesukaan kamu. Wah, mantap ya oleh-oleh ini. Kue apa, Bang? Kuenya yang luarnya dikelapain. Apa itu? Ini player berdebu. Masa iya peler berdua? Abu mungkin Mang. Kue telepon. Iya. Abu maksudnya kali. Eh itu mah keripik. Ilok peler berdebu. Tuh, Pak. Bule. Nenel. Ya. Ini oleh-oleh berdua ya. Ini Eh, sepir, kirain mah keripik itu gitu. Ini mah bukan peler berdebu. itu spiritus. Ini mah peler geseng. Aduh. Pak, masa ya saya suruh makan arang? Itu spiritus. Spiritus dari mana? Siapa bilang itu arang? Atuh coba makan kalau nggak melotot. Mm. Nah, nggak jadi makan peler berdebu. Abang, Orang-orang atuh bawa oleh-olehnya jangan ngeracunin saya atuh, Bang. Kan ini kue kesukaan kamu. Kadang-kadang kan kamu kalau nginggok, abang, kalau besok di Nusa pulang, belikanlah kue yang namanya peler berdebu. Tapi saya nggak doyan. Kotor itu berdebu melulu, debu melulu. Boleh, Nenel. Ya, Ini bini gua. iya. Boleh perebut orang jauh Percaya saya. sama orang puri. Iya. Gua main batotan sama dia, akhirnya dia mengundurkan diri. Oh iya. Sudah tenang deh mah. Iya. Jangan disebut-sebut. Oh. Coba ini anak gua si Wandi. Bapak. Wandi, tong. Baru nyampe. Oh iya. Alhamdulillah kalau memang Bapak masih ingat pulang. Ya pulanglah yang namanya ingat anak bini. Ya, saya juga kangen sebenarnya sama Bapak. Ya, tapi apa boleh buat karena Bapak juga tugas cari usaha. Iya. Untuk nafkahin saya, nafkahin juga Ibu. Lu kenapa sekolah sering bolos? Wah, enggak. Soalnya ada yang bilang. Siapa yang bilang? Ono si Amsir. Wah, jangan dipercaya, Pak. Percuma, Pak. Sekolah kalau dibiayain mahal-mahal terus bolos, percuma, Pak, saya anggap. Sekolah rapot merah semua nih anak. Ya. Belum. Mamang bule yang ngajarin Bagus, itu kapan. bagus. Apanya yang bagus, merah bagus. Ya. Yang rajin sekolah, jangan pernah bolos. Udah baba jadi jawara. Jangan sampai anak nurunin jadi jawara. Lola, Bener, Pak. berikanlah senyum padaku. Males ah. Senyum-senyum, pulang aja jarang. Atuh gue bagaimana pulangnya? Kan gue mau punya kerjaan. Udah terikat Lola. Atuh serepot-repotnya kerjaan, Bang. Yang namanya punya anak istri ya pulang. Sebulan sekali kek. Sebulan 3 kali kek. Kan abang mah jarang pulang. Atuh saya nggak ada yang nganget-ngangetin. Mana musim hujan begini, Abang. Saya minta keloni. Aduh, boleh sini. Mene sira. 0-0. Makanya gua nggak mau kawin lagi ke bini gua. Terus? Lihat mukanya daun sirih ketemu urat. Mantep. Mantep. Kalau muka si Menel. Kayak bakso urat. Rasa amat muka lu. Bibirnya lihat. Bibirnya manggis sangat. Kalau bibir si Menel. Enggak, bukan kayak penggelesan. Bibir kayak kejerukan. Mang, itu tolong Mang, itu Oh, iya, bapak ini rawatin saya dulu dah. tolong dibenahin Mang. Boleh, rawatin dulu. Ya sedikit banyak itu membuat Oh, beneran ini nggak mau makan peler berdebu. Kali ibu mau makan peler berdebu. Oh, kali tong Wandi mau bicara Iya. sama bapak. Sebenarnya begini Pak. Iya. Saya merasa senang bapak udah pulang. Merasa bahagia bapak sudah ada di lingkungan saya. Betul. Ada ibu, Iya. ada saya, ada Menel juga ada bule. Sebenarnya mah saya nggak bisa mengungkapkan perasaan saya sama bapak. Yang namanya 1 hari di rumah, 5 bulan di mana-mana. Itulah yang menjadi beban pikiran saya selama ini Pak. Wandi, tong. Iya saya. Udah lo nggak usah pikirin. Justru bapak juga ini di mari nggak bisa lama, nggak bisa nginep. Lah, bapak mau kemana lagi? Mau berangkat tugas. Coba itu Bang. Baru juga 5 menit udah mau pergi lagi. Bukannya apa-apa Lola sayang. Asik. Kan tahu sendiri. Atuh saya kapan dikeloninnya? Klonin dah. Mungkin bapak tugas. Ya. Kita mau bisa apa karena bapak juga mencari uang buat kita. Nah. Mencari uang buat napain kita, buat saya sekolah juga. Betul. Mau kemana lagi? Mau berangkat, Le. Orang mau wa, ini baru pulang. No, saya udah siapin segala-gala buat tua. Oh, apa itu? No, di belakang udah banjir. Aku tidur dulu di belakang sebentaran mah. Gua bukannya apa-apa, Le. Kalau seandainya gua nginep bermalam-malam, Nah. udah pasti orang Palembang itu nanyain gua, si Ardali kemana ini? Gitu. Atuh Bang, semalaman aja Bang. Atuh tempat tidur saya ono udah wangi. Emang udah Pengen ditidurin Abang. Bukannya Nah, benar. begitu loh lah. Sebenarnya mah tadi juga abang cukup ngebel nggak sampai. Berhubung rasanya abang kangen sama anak menel sama bule, terpaksa abang hujan gerimis juga sampai ke tempat Lola. Coba mikir Bang, dari kecil si Wani nggak pernah dapat perhatian dari Abang. Abang datang, pergi lagi, 2 bulan 3 bulan pulang sekali, pergi lagi. Atau gimana sih Bang? Lola, sebenarnya gak abang nggak pengen lagi berangkat ke Palembang kalau dipeluk sekarang. Pelak Wandi. peluk, pelak peluk, giliran dipeluk aja, ketakutan. Wandi, sini tong. Kalau memang sudah nasib menjadi suratan, jangan ditanggisin kalau babak mau berangkat lagi ya tong. Iya Pak. Tapi sebenarnya begini Pak. Iya. Kalau seandainya Bapak ini hari mau berangkat lagi atau mau kerja lagi. Sebenarnya merasa kangen saya kepada Bapak Pak. Kalau bisa mas satu hari tidur nginep aja di rumah Pak. Rasanya kangen Wandi terhadap Bapak ini hari Pak. Apa kata orang kalau seandainya Wandi selama ini tinggal hanya bersama Ibu Pak. Wandi mohon sama Bapak untuk satu hari satu malam tinggal di rumah. Tolong Pak, satu hari lamanya Pak. Saya percaya sama lelaki, dia juga mau berani sumpah takut mati. Wandi, tong. Ya saya Pak. Jangan mengeluarkan air mata kalau Bapak berangkat kerja, tong. Iya. Bapak juga merasa terharu kalau lu mengeluarkan air mata di depan Bapak. Pak, saya ikhlas, saya ridho Bapak usaha. Tapi setidak-tidaknya Bapak di sini ada saya, ada Ibu. Tinggallah satu hari lamanya untuk mengenangkan rasa kangen saya terhadap sama Bapak. Bapak nggak bisa bermalam-malam di sini. Boleh? Sini. Sini udah waktunya gue mau berangkat tugas. Terus? Anak bini gue lu jagain jangan sampai ngelayap. Tenang, Wak. Lola, abang pesan. Besok di Nusa, kalau ada yang nanyain abang, bilang abang udah berangkat ke Palembang ya. Asik. Iya Pak. Bilang udah naik kapal ya. Hati-hati. Jangan kemana-mana Lola ya. Kalau seandainya Bapak mau pergi hati-hati, jaga diri Bapak baik-baik. Boleh? Manel, udah ajak masuk. Iya. Gua jadi terbahak-bahak. Gua kibulin dah bini gua yang muda. Basi-basi. Kalau gua bilang jujur apa adanya bahwa gua punya bini dua, apa kata dunia? Bukan begitu dong. Mungkin. Nggak ada yang namanya orang selingkuh bilang jujur. Jujur sama bener itu kebanyakan bohongnya. Lu mentang-mentang punya bininya dua. Bini lu berapa? Dua kan? Dua. Sebenarnya gua itu mau berangkat ke Rengas Dengklok mau nengokin bini yang tua. Tapi kenapa gua bilang ke bini yang muda gua mau berangkat ke Palembang? Kalau seandainya gua jatuh di sini tumpah darahnya di Serang, apa kata si Lola bini gua yang muda? Bukan begitu? Iya. Ini hari cepat lambat saya berangkat ke Rengas Dengklok. Tengok bini yang tua apa kabar. Mana rupanya mana? Setan lu. Gua ditinggal aja. Ya habis abangnya lama main di tukang kopi mulu. Mana rumahnya udah keder. Roda keder saya juga bang. Saya nanya dulu dah sama tukang jamblang. Bang Ardali belah mana rumahnya? Pohonnya mah pohonan dia itu. Ini dia. Kan gua belum nanya. Belum nanya. Bang tanya rumah Bang Ardali yang ini. Enggak salah. Makasih, Bang. Iya. Betul kan? Oh. Gua mah inget ononya no, pohonan. Iya udah lu minggir, gue ngetok. Saya ketok bang. Pantes Bang Ardali nggak mau lagi ikut kita, rumahnya udah mewah bang. Ini mobilnya mah ada yang pantatnya hitam ini. Orang kaya dia. Assalamualaikum. Di, kon di situ yang nyautin. Assalamualaikum. Waduh, ini nggak salah anjing makan kodok nih. Iya, orang suaranya pung, pung. Usil ya. Assalamualaikum. Tuh, ada bang. Ada kebenaran. Kalau anjing saya sapa sama bungsil. Keluar, tamu. Nggak kenal saya sama bungsil. Ini salah tembak, Pak Dok. Iya. Nembak anjing keluar monyet ini. Kata dia gua tembak kali. Awas nggak kena makan gua lu. Hei, Bung. Iya, Pak. Bang tanya. Boleh. Siapa ente di mari? Ani. Iya. Ani saudaranya yang punya rumah. Saudaranya Bang Ardali. Betul. Anak Cipete kalau gitu, iya. Pantas pada kisut. Kehujanan. Kira-kira ada Bang Ardali? Pak Ardali? Iya. Masalah uak. Iya. Pak Ardali. Iya betul. Benar ini rumahnya. Nggak salah. Nggak salah. Ada orangnya. Kalau orangnya mah ya barusan pagi. Oh, saya datang nih bertiga. Coba yang mana lagi? Itu Dakar sama Bang Banjar Merah. Bang, masuk Bang. Ini ladenan abang nih. Iya, saya di belakang. Iya. Mentang-mentang banjir. Campur racun. Kekelepekan. Ya kita mati kuskos ini campur racun. Permisi, Wak. Saya bukan Wak, saya Uyut. Oh. Mampir ke kuburan saya cekek sekalian. Oh begini Uyut. Oh iya. Mang Uyut? Bukan. Tadi saya ponakannya Pak Ardali. Orang? Bukan monyet. Oh. Ya. Ah, bocah. Udah nanya. Bener monyet. Nah ini beru. Rame-rame ada apa? Lu mah nyari penyakit aja torek. Kata dia bagi berkat kalau gua orang ngamuk-ngamuk. Ini siapa kayak layangan? Ini pepetek. Oh. Iya. Apa butul ini rumahnya Ardali? Bukan butul lagi, ini menjelut. Oh. Betul, Pak. Ada orangnya di rumah? Oh, kebetulan Pak, dia lah barusan aja pergi. Katakan padanya. Aku cinta padamu. Wih. Makin ngomong pakai katakan padanya. Saya ini datang baik-baik. Atau saya juga baik, Pak. Saya mau ketemu sama Bapak Ardali. Kebetulan dia pergi. Kau orang Medan ya? Yang pakai ngomongnya Horas bangga punya beras ngejual bencong. Iya, itu. Hey, lu ngomong jangan begitu. Itu ada saudaraku semua. Oh, ini saudara Bapak. Tukang keromong. Tukang keromong. Iya. Tukang keromong aku punya tulang. Oh iya. Tukang tekeang. Tukang tekeang. Iya, aku punya tulang. Oh, tukang gendang. Tukang gendang aku punya 6 burut. Oh. Berarti tukang gendang 6 burut. Iya. Ya udah nggak ada. Nggak ada. Ada Ardali di rumah. Oh Pak, kalau masalah uang saya nggak tahu. Oh, tanya aja sama istrinya. Jadi sama kalawarga dia? Bukan kalawarga, ini kala jengking. Oh. Ada istrinya. Orang keluarga. Lu bilang yang bener. Buah ini anak buahnya Bapak Ardali. Iya saya tahu Pak. Jagoan. Nggak nanya. Gua telan dari kaki. Iya emang gua bodrek ditelan. Ah, Bu. Ada dia di rumah. Ini wah saya bininya Wardali. Yang mana? Nih yang ini. Gara-gara Kayak anak gara-gara sebotol minum. Kayak anak gupo aja. Oh, ini istrinya Baba Ardali. Betul, Wak. Wah. Cakep ini bininya. Ini bini mudanya. Yang dulu mah abang. Ah? Yang dulu. Oh. Ah! Ada rahasia terpendam ini. Ah, istrinya Bapak Ardali. Ah, Iya betul saya Pak. Saya Bu. Saya anak buahnya Bapak Ardali. Heeh. Saya datang kemari ada pirilu. Ada pirilu. Maaf ya Pak, ada perlu apa kira-kira sama suami saya? Saya butuh bantuan karena dia adalah pimpinan saya. Ya. Tapi suami saya nggak ada di rumah. Oh. Ini Wandi ada yang nyariin Bapak. Oh, ada tamu. Oh, ini dia anaknya. Ini anak saya Pak. Waduh. Betul. Oh, yang kata dia belum disunat. Siapa dia, Bu? Udah, oh, udah. Udah tuh Pak, orang udah gede begini masa Oh. belum disunat? Iya, ada kampak saya mau kampak. Iya. Oh, namanya siapa ya? Ini namanya Pak. Nama saya. Oh. Oh, nama saya Suwandi. Oh, si Kendi. Salah bukan. Oh, Suwandi. siapa? Ada nih. Orang namanya Wandi sih kan dia bukan nih botol sekalian nih. Wandi, Pak. Oh, Wandi. Bapak siapa namanya? Oh, Banjar Merah. Jago. Jago. Ih, Oh, ini Pak Banjar Merah. Betul. Bukan butul menjelut. Pantasan Bapak ngomong-ngomong ini rupanya temannya. Oh, di mana Bapak dari? Tanya sama istrinya, Pak. Oh. Saya mau belajar lagi ya terusin ya. Ya, Pak, saya mau pamit, Pak. Iya, belum baik bener. Setrum dipegang. Kenapa dia? Bapak jangan macam-macam. Ada apa? Apa yang kesetrum? Saya megang aja nggak apa-apa. Emang ada apa? Ada apa itu? Tahu juga kejadian. Oh. Ngagetin gua aja. Iya, gua sampai kesewan. Apalagi saya sampai serobok. Ah. Bapak tempatnya. Oh iya. Iya, kurang waras. Iya. Ah, Bapak ada di rumah, Bu? Bapak nggak di rumah. Asik. Kemarin pulang tapi pergi lagi. Ya, jadi begitu, Pak. Oh. Ini bahaya ini anak. Bahaya ini. Gua lagi merayu orang dadang. Oh, jadi dia pergi kapan, Bu? Pergi dari kemarin. Katanya sih ke Palembang. Kemana dia nembak burung? Ada usaha. Oh. Ada usaha di sana, jadi pulang ke sana. Dia kereja di sana. Bukan gereja, dia berkuli. Oh, di mana di Palembang? Bukan di Palembang. Wah. Jadi udah berapa lama, Bu? Baru pergi. Ada kali 2 harian, Pak. Istrinya Bapak Dali cakep. Itu aja. Iya. Aku cinta padamu. Bagaimana kalau gue suka padanya? Aduh, tanya aja padamu. Tanya padanya. Bini pimpinan gua cakep. Ya kata gua tanya aja padamu. Mari. Diupain enggak gua lah, blok balik mulu. Aku mau bertanya padamu. Bilangin padanya. Oh iya. Aku cinta padanya. Ayo katakanlah padanya. Kalau memang dia mau. Ibu, berapa lama dia berangkat ke Palembang? Nyabu bilang. Berapa lama sudah ada? 2 minggu, sebulan? Ya segitulah kira-kira Pak. 2 hari. Ay, terjadi betul ada kapal peri kelep di bagian Lampung. Yang benar? Betul. Kapal itu macet, mesinnya jadi kelelep di Lampung. Ini ngomong-ngomong Bapak dapat kabar dari siapa? Saya berita dari Taipi. Dia berita dari Taipi. Tadi Telepon KTI UTP. Iya. Itu yang ada gambar bukan Taipi. Iya. Tapi Taipon. Iya. Jadi saya dapat berita bahwa ada kecelakaan kapal feri penyeberangan Merak antara Lampung. Mungkin di situ Bapak Ardali udah mati. Tapi saya belum dapat kabar dari pihak kepolisiannya, Pak. Kalau ada kecelakaan di laut. Apa dia nggak pernah ngewe? Tadi dia ngewe. Tapi nggak nyambung begitu hujan gede nggak jadi ngewe. Oh, jadinya? Renjadah, lu sial. Bangsa nggak mendukung loh. Mari. Mari. Gua lagi ngomong butul-butul. Itu bukan butul, tapi ngomongnya jangan ngewe. Kalau dulu dia ada kecelakaan, sekali-sekali dong. Itu dia ngewe, tapi dia telepon. Iya. Percaya nggak percaya saya? Ah, ibu namanya Ibu Lola ya? Benar, Pak. Betul, Bu. Jadi Bapak Dali udah mati. Hah? Bang, emang benar atau bagaimana kalau Bapak ini teman saya. Ini saksi. Wandi. Wandi. Wandi, celaka Wandi. Saya lagi belajar. Belajar apa? Bapak lu mati, Wandi. Bapak lu mati. Ah, bapak lu mati tenggelam. Bapak mati katanya Wandi. Kalau seandainya bapak mati, zaman sekarang pasti ngasih kabar. Mungkin nggak begini, mungkin. Wan. Bapak lu nggak ketemu mayatnya dimakan ikan hiu. Tapi paling tidak ada dari ciri-cirinya walaupun memang udah nggak ada. Gua jadi saksi, Wan, mati tenggelam kapalnya. Tapi kalau ada bukti zaman sekarang dikasih bubur sumsum -sum, apa itu? Yang dicoba. Pisau. Oh, di pisau. Kata gua dikasih bubur sumsum. Iya. Udah, Bu, sekarang Bu, percaya aja apa kata Bang Banjar Merah bahwa Bang Ardali udah mati. Tapi saya setengah yakin kalau suami saya udah mati. Bener, Bu. Begini, Bu Lola. Ya. Orang yang udah mati nggak usah dipikirin. Nanti ibu kurus kering. Begini, Pak. Kenapa? Macam-macam ngomong. Kesinggung. Zaman sekarang, ya, kalau memang mati pasti ada kabar dan pasti ada salah satu contohnya. Ah, tuh. Kalau mungkin memang bapak meninggal, kasihlah buktinya. Nah. Tapi mungkin ini udah nggak ada kabar lagi, Tong. Nggak ada kabar lagi, sebab dia nggak punya belak KTP. Ada juga belak ketopo. KTP. Ah, Bu Lola. Ya, Pak. Saya bukan lancang sama ibu. Ya. Daripada ibu menjanda lama-lama, lebih baik kawin lagi. Ibu cakep ada di ibu, cantik ada di ibu. Buat apa Bapak Ardali yang udah mampus? Lah, terus? Bener nggak? Maksud Bapak gimana ngomong begitu? Ibu kawin lagi, banyak lelaki kok. Nggak bisa begitu. Kemarin gua jatuh torek. Jadi ibu, nggak, saya belum mau kawin lagi. Ah. Kalau saya belum melihat bukti nyata suami saya meninggal. Ibu kagak denger. Temen ibu pernah saya denger baru sebulan nggak bener. Bener kan? Oh, lu bener nggak denger? Bener. Udah kawin lagi. Apalagi ibu. Kenapa? Salah paham. Gua matiin lu salah. Pasrah. Jangan. Ini bukan cerita lagi, bukti dan nyata. Iya, tapi gua kan lagi jalan. Mari Bu, mari. Nggak usah ibu pikiran jauh ke sana. Lebih baik ibu kawin. Kebetulan ibu ada yang mau. Orangnya ganteng. Orangnya ganteng kayak Juan Travolta. Sampai kelewat. Tuh. Lah, bapak dong. Betul. Maaf, Pak. Ah. Saya nggak mau. Bapak mikir dong. Ah. Saya kan istri orang. Ngapain bapak mau kawin sama saya? Kan istri bapak saya. Lah, kalau bisa daripada jatuh sama orang lain, lah daripada nyari jarum kena kampak, lah mendingan kena jarum kecilan. Nggak bisa begitu, Pak. Gua udah pengen nyabak pantat. Yang kena pantat si bule rencana. mau kita rayu. Tolong jangan kurang ajar ya. Oh. Saya istri orang. Ngapain bapak nyabak-nyabak saya? Ibu, Bapak Ardali udah meninggal, Bu. Banjar Merah gantinya. Tapi saya nggak percaya suami saya meninggal. Udah mati bangkainya. Saya nggak percaya. Bangkainya dimakan gaok. Mau aja Pok sama Bang Banjar Merah. Bang Ardali jagoan udah mati, Bang Banjar Merah ganti sama jagoan Pok. Mau Pok nurutnya Pok ya? Bang, bujuk Bang. Bujuk bininya Bang Ardali supaya mau. Ya gajah mati saya ditandukan. Ya kalau dibuang saya, rasa-rasanya sayang. Dibuang ada rasanya sayang. Ya sudah jadi si darah daging. Mendingan nurut aja Pok. Bang Banjar Merah sama jagoan Pok. Sama. Kalau kayak kebo mah nggak ngelangkain. Betul. Oh iya. Mandor Abel tuh. Mandor Abel, makasih Bang Mandor. Mau Pok nurut Pok. Empok mau tinggal di mana? Mau tinggal di kontrakan yang mewah? Enggak. Hah? Saya kan punya suami. Ntar dibikinin rumah batu sepotong genteng-genteng daun. Nah. Hah? Ya jangkrik. Genteng daun. Mau dibuang rasanya sayang. Ya belum salah memang sepagi mana. Ada belanya. Ya kalau jatuh di tanah saya merahnya kurang. Ya kalau hati bimbang, badan di madu, hati bimbang, badan di madu. Ya punya. saja. Mau saja Polola. Bilang jangan mau. Mau, jawab, mau. Dia menolak. Daripada tebak, lu mendingan nolak lu butuh pandi ibu. Kurang bagaimana Bang Banjar? Dari baik-baik dia bicara, apa kasar? Masih kagak mau juga. Ini sudah ada di depan lu. Cari solusinya, Bu, biar kita aman, Bu. Jangan, katakan. Iya, Pak. Saya nerima. Saya mau dinikahi sama Bapak. Nerima. Saya nerima. Bagus. Dari tadi kalau nerima. Tapi saya minta satu syarat ya, Pak. Syarat apa? Saya minta ke kudang satu, Pak. Ke kudangnya apa sendal jepit? Bukan, Pak. Ah. Ayo. Kalau memang suami saya meninggal, ya. Saya pengen Bapak bawa kepala suami saya, Pak. Oh, jadi ke kudangnya kepala. Kepala suami saya sendiri. Kepala suami Bapak Ardani. Benar, Pak. Bagaimana kalau kepala si bule? Jangan. Biar dia bisa membantu di sini. Enggak salah. Enggak, Pak. Jadi harus bawa ke kudang kepala Bapak Ardani. Bapak harus membuktikan kalau memang suami saya udah meninggal. Ya. Bapak harus bawa kepala suami saya di hadapan saya, Pak. Umpama dapat pagi, sore kawin. Benar, Pak. Dapat sore, pagi kawin. Benar, Pak. Tidak bakal mengingkari janji. Benar, Pak. Saya nggak bakalan ingkar. Mari, tangannya. Ini perjanjian kita. Pasar ikan di Kota Inten, Pinangsia di Kampung Muka. Bisa makan, bisa simpen, tapi ini rahasia jangan dibuka. Cukup Banjar Merah antara Bulola. Ini hari saya cari di mana Ardani adanya. Saya bunuh, saya bawa kepalanya ke pangkuannya Lola. Iya, benar, Pak. Kum. Lam. Bu, kenapa Ibu bisa demikian? Minta kepala ke kudangnya dari Bapak, Bu. Gimana, Wandi? Biar kita selamat. Iya. Kalau memang itu syaratnya, mudah-mudahan Bapak tidak terjadi apa-apa. Ya, Lebih baik kita berdoa aja di dalam. Begini, Bu. Alangkah baiknya, ya. Saya juga nanti pengen ke pasar, ya. Wandi mau ke pasar. Iya. Mamang. Ya. Mang. Bang. Ini hari apa? Saya kan dapat kabar tadi sama Bapak Kilap. Kalau orang tua saya katanya meninggal. Ini hari saya pengen berangkat ke pasar. Siapa tahu saya bisa bertanya-tanya dan dapat informasi tentang meninggalnya orang tua saya. Benar enggaknya? Benar atau tidaknya, Mang? Oh, gitu. Ayo dah kalau begitu. Ya. Kita tanya-tanya. Ya, Benar apa enggak ada kapal feri yang tenggelam? Betul. Ayo kita berangkat, Tong. Bu, kalau Ya, begitu Wandi pamit dulu ya. Ya, Wandi Sekalian hati-hati. Wandi mau nenangin diri Wandi ya. Ya, Menel, jagain ibu di rumah ya. Hati-hati ya, Wandi. Mamang, hati-hati ya, Mang. Hati-hati ya. Awas. Ayo, Menel. Janda. Dingin begini enakan janda do lah. Punya laki ribet. Asal mau nonton, netek dulu. Nggak dibagi marah-marah. Lah, dok, kenal lu sama gua. Janda do gua. Siapa? Gua. Abang. Si abang. Perempuan gua do. Ini cakepnya. Perempuan. Perempuan. Perempuan mana kondenya? Ini. Yang racun. Gua pun papaya. Janda do gua. Janda kayak blekok. Kapan gua mau blekok mah? Mana kaki kanan semua. Emang gua burung betet gua. Nih dok. Iya. Gua punya anak, punya mantu. Punya anak? Punya gua. Beranaknya dari mana? Dari sini, masih ada pebokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Bukan motor Vespa gua. Kenal dong mantu gua lu. Yang siapa ya? Mantu gua. Ini siapa ini? Ini Mas Aman do. Oh, Mas Aman ya? Iya. Oh, coba man ke sono. Iya, nggak bolong ya. Gua kuntilanak gua. Gua mah do punya laki gua. Gua dicerain mulu 3 kali kawin, dicerain lagi, laki. Lah kenapa begitu? Katanya lu Mas Aman lah gua cerain mah kenapa? Baer sih lu mah. Gua apa? Bangkoang. Bangkoang, baer. Lu mau bocor kali nyocekin aja. Ya, orang susah mah harus nerimain aja lah. Iya. Iya, gua betulin juga nggak ada duit. Ah, itu iya dok, bener. Iya. Menurut anak gua juga yang satu jadi penyanyi. Oh, punya anak berapa emang? Punya anak 3. 3? Iya. Yang pertama? Yang pertama si Desi. Desi? Iya. Jadi penyanyi? Penyanyi dong. Waduh. Belum pulang dong nyanyi. Oh, lagi show? Show. Waduh. Kemana tahu udah 3 minggu ke pulang-pulang tuh. Waduh, jauh nih berarti show. Kali. Iya. Dia apa nelpon kagak apa kagak? Iya. Asal gua telepon dia apa dia melbak. Melbok kali. Itu yang nggak nyetrum apa namanya itu? Melbak. Ini batunya habis kali ya, aduh. Melbok. Iya melbok. Sini ada do 2 lagi. Yang kedua? Yang kedua si Rintik. Si Rintik? Iya stres dong. Oh, si Rintik yang kurus itu. Ya gede do. Udah begitu do. Laki perempuan? Perempuan. Oh. Dia ke pasar do, bukan nyari makanan do. Habis nyari apa? Nyari botol aqua. Pasar. Bergaul sama orang kali baru nih. Iya kali ya anak gua. Iya. Bego tuh anak gua. Si Zain. Si Zain. Udah. Yang ketiga do bontot. Siapa? Si Rokaya. Oh, perempuan. Perempuan. Waduh. Punya anak 1, cucu. Iya. Tuh. Mantua namanya Ardali. Oh. Jadi do jago mantu gua do. Waduh. Gua masih dia pulang gua nggak ngomong-ngomong kalau dia. Iya. Enggak berani gua. Jago ya. Jago asal gua ngomong apa mak. Gua takut dia, gua baru tua apa dia. Iya. Takut gua mah. Namanya sama ini. Bagaimana? Pulang bobit ngebudut berdiem aja mah. Oh. Suruh gayanya bego. Iya. Yang ngelamar mah juru tulis, lurah. Tuh si Rokaya. Iya kenapa nggak mau sama dia, Mak? Ah, suruh kayak milih itu. Iya. Ada jago, makan jagonya gua. Udah pulang belum ya anak ini? Siapa mau nyari siapa? Anak gua si Rintik. Oh. Nih udah gede. Lah emang kemana? Iya orang ke pasar. Pasar? Duh, rumah gua mati lampu. Waduh iya itu. Vouchernya habis kali ini. Waduh. Ya, masih akan rumah kentut. Lagi tiduran kali dia. Iya kali. Iya, masuk angin. Emang mau kemana? Manggil si Rintik pulang belum. Mau ngapain? Dame do. Oh, mau dame ya, iya. Pak anak mah ya. Oh, enggak aduh do ya gua enggak ingat gua. Iya. Lagi beli sesobok do. Oh, beli sesobok. Pakai TV. Buat TV? Iya. Bukan sesobok. Habis apa do? Tombol. Cuma do merah-merah itu do. What? Oh, belum ya? Belum. Iya. Nih goblok nih. Gua panggil. Mati kali. Apa? Baik. What? Udah mendem anak nih. Baik. What? Mendem kali ya ada. Baik. Babi belimbing. Mirip emang. Udah apa dulu buka kayak gerobak gerobak kayak. Iya. Eh, wek. Waduh, mendem. Waduh. Waduh, nenek-nenek terajang babi. Weh, licin dem ya dah. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana emak gue ya? Betanya mah ada itu di depan. Orang juga ada. Mak. Mak. Oh, ke rumah bapak yang pesta kali, Bapak Haji. Oh, mau narik ini tuh bekas pesta. Narik rambutan kali ya, tahun baru banyak rambutan. Mak. Oh. Lah ini emak. Saya pulang, Mak. Pulang? Iya. Lu udah makan, Neng? Udah. Udah makan nasi goreng di Bang Kuncir. Di Bang itu tuh, Bang Mandor. Ih, makan nasi goreng. Iya, Mak. Orang mau nyari keremek sih tadi. Mana undar keremek? Iya. Buat siapa? Buat lo. Emang saya babi hutan apa? Makanannya keremek mah cepet gede. Oh, RW iya, badan saya RW Abi udah nanyain aja, udah gede belum? Mau ditimbang. Saya. Emang saya babi apa, Mak? Cengklong. Saya mah nyariin Mak kemana-mana nggak ada, di pasar nggak ada, di Indomaret nggak ada. Nyariin Mama jangan kemana-mana, Nek. Kemana tuh? Di pangkalan beca. Saya bilang tadi apa? Ini musim tahun baru mah banyak rambutan. Mak cenderung aja di tukang rambutan kalau yang rontok-rontok mah puatin. Bakal saya. Ngapain? Segala beli rambutan orang mah udah segala ke pasar sih tadi. Terus? Beli sayuran. Ah. Beli bayam, kangkung, cesim. Tapi mak nggak beli. Oh. Nggak beli apa? Oh. Tuh mulut mak kuncup amat. Kayak ikan lele. Ikan lele yang lagi sepulai makan tuh. Mulut mak kuncup. Ini ngomong-ngomong turunin, Mak. Mari. Berat, Mak. Jorok ya? Emang kalau udah tua jorok? Malu nama. Masa orang kan? Mak ini rumah bocor ganti apa, Mak? Wajar. Mau kemarin kan Mak dapat di yayasan. Rumah ganti gentengnya, Mak. Gua yang ngomong yayasan kalau lagi. Emang kenapa? Malu. Malu sama siapa? Aduh. Nggak ada orang. Oh, no, apa kebo? Kontol. Saya bingung sama emak. Kenapa? Ada emak sih bingung, soalnya nggak ada emak. Bukan. Ngikutin kuda, ngikutin kuda. Ngikutin kontol. Ngomong ngelepakin nenek-nenek, Mak. Tolol. Malu, Mak, sama orang desa. Sama orang desa. Sama orang sini, kodok. Apa? Apa? Udah. Mainnya di rumah Pak Haji nih. Bapak Haji, Mak, nggak boleh ngomong jorok. Pak Haji Atun Sahara. Iya, nggak boleh ngomong jorok begitu. Maaf, Bapak Haji. Dasar nenek-neneknya gila kali. Emang emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Emak. Kodok kodok kuda. Wah, apa sih ngegebukin amah? Amang. Kontol gua. Saya bingung kontol. Ma, jangan mula-mulain, nggak boleh ngomong jorok. Atau emaknya yang ngajakin begitu. Ngajakin begitu. Kontol kuda. Kontol kuda. Saya bingung Bang Dodo sama emak. Kenapa? Ngikutin emak nggak kaya-kaya, emak ngepet kan jadi babi. Wah, ngeru kedayan calon. Entah kalau saya kecepet di pintu. Bodo amat, nggak kau beliin. Maksudnya sayang sama anak itu ya? Ah, babi kegedean itu ya. Mentang-mentang anaknya banyak. Saya kagak disayang, mah beranaknya dari apa coba? Lu? Iya. Dari mulut, buah keluar lu. Mujair. No apa no, kayak ikan menjair. Aduh nanya beranak. Bingung mah, hujan lagi rumah saya udah sedengkul. Jangan ngomong malu, tolong ngomong malu. Banjir mah. Ini ngomong-ngomong si Desi kemana, Mak? Desi? Iya. Lagi saw. Lagi saw. Saw. Oh, saw apa sih? Hah? So apa? Jadi artis. Oh, jadi artis. Nyanyi dangdut. Ya alhamdulillah mak kalau saudara jadi artis mah. HP gua berbunyi lagi. Aduh, HP gua lagi dicas. Coba. Waduh. Itu mah HP zaman dulu ya, Mak. Nggak nyala. Oh, sinyarnya kurang panjang. Iya. Tuh. Itu penuhnya berbunyi. Mak, kok itu dicabut onanya yang berbunyi, Mak? Nyetrum. Nyetrum. Nyetrum, Mak. Rasain dia. Tuh, ono yang berbunyi no. No. Oh iya, 2, 3, 2, 3. Halo? Halo. Gue amat suaranya. Halo? Halo. Desi nih, Desi. Siapa? Ini Desi bukan? Punya di siapa? Nyari si Desi. Ih, saya bukan Desi. Saya Amsir. Amsir punya. Siapa, Pak? Amsir. Amsir punya HP dia punya. Gak mau lah kalau sama Amsir barangnya gede. Kodok. Udah mati atau 5 meter, Mak. Amsir. Ngebel lagi aja. 008 dah. Halo? Halo? Nah, nyetrum. Halo? Iya. Desi ya? Iya. Desi? Hah? Di mana, Nong? Ini lagi nungguin hujan berhenti. Lah hujan ditungguin. Pulang, Nong. Eh? Udah nyampe di mana? Di Sambi. Oh, Sambi dekat rumah si Adar. Oh, iya kali. Pulang, Nong. Ceh. Pulang, Nong. Kita tungguin ya, Mak. Iya. Siapa tahu dia punya duit. Ya buat Bapak Haji sekeluarga. Bapak Haji Atut sekeluarga. Tiada berguna, tak mengharapkan kasihku kembali. Baiklah ku cari salahmu sendiri, ucapkan menanti. Buat Bapak Hajat keluarga. Biar aku tanggung. Mak, itu siapa itu, Mak? Aduh, koper cengklong keluar. Mak, ayah Tete Desi. Bukan. Bukan. Yuk kita lanjut lagi yuk, Mak. Mau ngapain? Siapakah dia yang selalu Senyumnya manis. Teteh Desi senyumnya manis, Bang. Mana si Desi? Enggak pahit. Itu bukan si Desi. Apa, Bang? Setan kodok. Anyep. Ih. Dodok, setan kodok dong. Ih, makan ini mah bolong, Bang. Makanya ribet banyak amat pakainya anak. Keren. Gua geli ngeliat lu di. Anak sendiri digeliin. Aduh dandannya begitu. Habis nyanyi makanya mau gimana aja Desi. Ada apa ma manggil-manggil Nong aja. Aduh ayah pulang Nong, jangan di Malaysia aja. Hah? Jangan nyanyi ayah pulang, ayah makan apa. Oh. Gua makan ngarepin lu. Ikan apa gua angetin lagi tulangnya. Tapi daging ada. Mulut saya sakit, Ma. Iya. Udah mak jangan ngomel aja lah. Wah, jago mak ikan seminggu gua angetin. Atau yang diangetin tulangnya. Mak jorok. Mak kepiting muda ada mak. Hah? Kepiting yang muda. Ada no, nyepelin sepeda. Mak, mak mati ya mak. Hai. Mak dingin ini mak. Ini. Waduh jalanannya mak anjing. Ini nenek-nenek gila. Legging, usah legging. Aduh. Gua bagaimana deh sih? Nagain makanan jeruk apa busuk jeruk? Ya, pembohong. Nagain Saya kurang bagaimana emak dari mana-mana habis nyanyi. Iya. Beli ikan apa saya seret. Terus diapain? Bakal emak. Aduh ikan satu pakai tali diseret. Bukan dijiwir. Iya. Berarti emak kucing ya? Banyak kucing yang bawanya bego. Menjara hati diseret. Mulutnya sakit. Ini bibir lu sarawareawan. Iya. Aduh. Makanya kedebong. Iya. Saya. Ya, yang adem-adem. Yang adem-adem yang nyet-nyet. Ah, makanya yang adem-adem. Kedebong, spiritus, tuh yang adem-adem bensin. Oh iya. Mau makan bensin ya, Mak? Mak sore nggak nyasar. Aduh, makan gua. Mana tahu dah. Orang mah ikutin saya. Aduh, lebih parah lu. Jalan sama jalur diberi terus. Emang si Desi anak emak? Iya. Ji, itu kalau pulang mak ke sono ngeloyoknya mak ke wetanin mak. Kemana? Kemana? Gang setan. Ih, emang gua apa kuntilanak? Gua udah dengan di sini nggak bocor. Hah? Mak pengen ada renung nyanyi bagaimana indah. Aduh, maaf. Lagi sakit mah mulut saya. Bapak Haji Atun tadi ngarepin lu. Kalau lu nyanyi mau ditimpa. Pakai duit. Aduh, abi pakai batu mau mati lu tolol. Digeblek banyak nih. Kalau ada nyanyi yang paling enak sekali. Haji Atun udah kenal sama saya. Aduh, iya mana itu bilangin. Nah, Mandar Abel pada nungguin udah kenal. Bilanginnya kurang terima. Gua bagaimana gua anak? Ya, kerja ada. Terus ngomel. Mak, gua nganget ikan ah, apa seminggu tulang lu. Mak, ya, saya bukan nganglap mak. Apa? Anglap anjing nih ngomelin orang mulu. Wajar anaknya kurang ajar, hah? Orang ini menyanyi di luar negeri, duit seramper. Luar apa katanya? Goblok. Tahu nggak lu? Orang mama sama anak mah saya di luar negeri atau nge-WA. Orang mah. Nih oh, orang tua gua makan gua agak duit bawa ke ini. Bawa. Ya ke seramper. Nih, saya nungguin teteh lah nih, saya nungguin teteh. Ya, jadi gua diimpin tuh seramper tuh diimpin. Bukan enggak mau nyanyi, mah mulut saya sakit, Mak. Ini rumah saudara datang saya. Nyanyi aja tuh tadi bilang ke gua. Bodoh lah. Ih, nak. Perih mulut saya. Gua tabokin lu. Enggak ada apa nih anak? Juara kalau. Sebalik. Gua bagaimana di sini lu? Nih lahirin lu nih gua pesowek nih babokong gua. Salah, Mak. Apa? Masa beranak dari babokong? Itu di seher. Satu dari sini ke bawah. Geli tolol. Kok teteh mah dipegang ke. Saya mah beranakin, saya mah ngeden lagi. Kenapa tuh? Nyelonong aja sama keluar. Kalau beranakin saya apa gimana, Teteh? Lu mau aduh. Tanya nih. Maksa amat. Bapak aja tuh, rumah lu ada. Lu nggak mau nyanyi? Ya, sabatin. Ampun apa? Aduh. Sari war, sari. Makanya mangga, mateng, jeruk mateng, kodok. Tuh kalau sakit sarawan. Ada kan nenek-nenek kalau pengen awet muda makan bengke anjing mak. Kalau ada lagi obat yang sari sarawan, ada yang di jambu yang putih-putih, lu beberin ke sini. Teh ayam. Bukan, ada namanya kayak jamur, desir, jadah. Obat manjur tuh. Udah malah lagu apa ke malah. Lu suruh minta lagu mak. Gua mah pengen lagu dangdut gua malah. Iya, nih gua cakar. Lagu apa? Hah? Lagu apa, Mak? Ngomong ke sono. Udah. Situ deh situ. Ngehibur tuh. Atuh. Tuh ada tuh. Tidur melulu anak. Lagi ngapain, Mak? Lah emang kenapa dia? Sakit sarawayawan. Sakit gigi. Sakit sarawayarawan. Oh, kalau dilaguin baik. Baik. Udah baik ini. Gua bawa ke dokter nggak mau. Kenapa nggak mau? Barang emas suruh pegang sama orang. Punya duit. Kalau laki saya udah pulang, mas saya minta duit ke laki saya. Nah, besok mau ke dokter cabut mak. Laki saya belum pulang, rintik kali tuh punya celengan. Ya, pakai yang punya duit perak-perak aja. Atau kasihan ini teteh kita sakit. Emang apa yang dirasain? Nih, gigi. Atau dikoyoin aja. Nah, Koyo. Udah habis ini. Ini anak lu kemana? Ada di belakang lagi nangis aja. Pengen motor katanya. Ntar gua beliin sepeda listrik. Emang mau punya duit itu? Ngutang aja dulu lah. Seminggu cepet ini. Emang boleh, Mak? Hah? Utang boleh? Boleh seminggu cepet. Boleh ada. Ini laki saya pulang nggak belum pulang. Ini mak kemana ya, Mak? Katanya mencari jaga. Atau mencari, Mak, ada waktunya, Mak. Waya pulang, Mak pulang, Mak. Atau susulin ke Mama sono. Ini nggak tahu ke Palembang ini jalan kaki gua. Waduh. Atau naik ojek ngutang dulu. Atau di mana? Mau nyampe ya, dah. Ada apa, Nak? Bu, ini bapak kemana ya? Tahu tuh tanya ke Mak Kolok tuh. Mak Toyot, Hah? bapak kemana? Nanya ke gua lagi ngomong di sini. Nung pengen jajan nggak punya duit. Ngutang aja ke warung, ke Dodong warung. Ngutang. Dok, ngutang sama Syukro, Dok. Ini siapa emang? Anak gua, cucu Ma, ini gua. rumah bocor, Ma. Itu atap mana ya? Asbes siapa? Hah? Pakai ini, Ma. Asbes. Suruh naik ya? Habis dari mana? Ma naik ke atas. Ini embung lah. Waduh, cucu mama, waduh, cucu mama bener-bener perempuan muslim nih. Mana? Nih cucu mak. Muslim. Orang solawatan dulu sih dia mah. Pakai masal, Kak. Solawatan Naria. Oh. Iya. Bagaimana? Bagaimana solawatannya, Bang? Itu saya mah tahu ininya doang, solawat Naria. Iya. Iya. Naria. Iya, Naria. Atau orang pangkalan itu. Solawat Naria mulu dia mah. Pak, apa nong? Ini mau pada ngapain? Aduh, masih benar mah, gua mah ya mau ngapain lagi? Nung pengen nyari kerjaan, Mak lah. Nungguin Baba lama pulangnya. Ya, di pabrik itu, Mak. Iya, Mak. Pabrik Marimas, Mak. Nggak ada cuma Marimas, Marimas. Iya. Kalau kan pabrik kaleng, Mak. Moyong-moyong kaleng. Iya. Iya, ada 10 kaleng baru cukup panjang. Mak, saya mah kesel lah, saya mau hiburan lah. Nungguin laki saya belum-belum juga. Waduh, kemana kali ini orang ngayapnya, ntar pulang gua gecak dia. Biarin. Paranin, Bu, paranin. Kesel gua sama bapak lu, bener lah. Kalau wajib perempuan nyerahin, gua ceraiin sama gua bapak lu. Kalau ketahuan tuh. Iya. Udah waktunya pulang, belum pulang. Bikin bandel lah itu. Kawin lagi kali, Bu, Baba. Gua jejak pantatnya kawin lagi, Mak. Iya. Juranati, Bang lah. Hah? Hiburan, Bang lah, Juranati. Bener. Waduh, daripada kesel-kesel mah. Iyalah, daripada kesel saya lah. Iya. Matakan loksun saya lah. Neng, Mak, hiburan, Mak. Buat Bapak Haji, tuan rumah. Aku harapkan tempatku mencurahkan rasa isi hatiku, jangan kau salah duga. Dalam kandungan sedih ku bawa berlalu. Ini Ibu lagu mah takut kena air kesetrum, takut peot. Makanya minggir melulu. Iya, Mak. Mending disuruh ke pasar, Mak, anaknya, Mak. Iya, diantar sama emak, saya merintik di rumah. Iya. Coba udah penting mah dibeliin oleh-oleh. Iya. Beliin oleh-oleh ya, Mak. Pasar sama emak ya. Iya. Iya. Hati-hati, Mak. Ayo rintik, kita ngeliwet yuk di dalam yuk. Heeh. Ya, Jerebok saya punya nama. Keamanan dari pasar ikan. Baik. Ini hari sebelum saya bekerja di tempat ini, lebih baik saya tunggu di tempat pekerjaan saya. Rebok. Buat Bapak Hajar, keluarga. Walaupun hujan rintik-rintik tetap saya berangkat ke daerah Palembang. Siapa yang menghalangiku? Siapa itu? Kebetulan ada di rumah nih. Ganda Gandhi. Oh, Banjarmasin. Oh, saya. Oh iya. Pada sehat loh. Saya, Bang. Tumben ada apa? Jauh saya dari tanah Jawa. Iya. Ke Palembang. Betul. Dari Bapak Ardali ketemu. Untung bagus gue belum naik kapal. Oh. Kalau gue udah naik kapal lu nggak bakalan ketemu sama gue. Begini Pak. Ya, ada apa coba Banjar? Saya ini lagi dapat malu. Kenapa? Ngerampok saya berapa kali gagal. Setelah gagal saya akan malu sama kawan-kawan. Oh iya benar juga. Apa Bapak tega ngelihat anak gua malu? Maksud saya, iya. Datang ke tempat Bapak tolong bantu saya. Oh. Ngerampok yang namanya si Rebo. Jago itu anak. Oh jadi tujuannya mau minta tolong sama gua? Iya betul. Soalnya ngerampok keamanan si Rebo itu jago. Iya, jago betul. Jadi minta bantuan sama gua? Minta bantuan sama Bapak. Oh. Kemana lagi saya harus minta tolong? Iya. Ganda Gandhi berikut Banjarmasin. Iya. Lu anak gua. Betul. Selama lu dipimpin sama gua, ngerampok nggak pernah gagal. Oh iya betul. Ini hari Banjar. Lu kasih tahu, jangan lama di mana tempat. Ayo kita berangkat. Ayo berangkat Ganda Gandhi. Nih bang nih. Hati-hati bang. Coba dibongkar sama Bapak kalau sampai ini nggak dapat saya malu sekali. Bongkar. Jangan berisik. Kita udah sampai tengah jalan, Pak. Waduh, percaya saya. Pakai ilmu apa itu sama abang sampai keamanan yang nggak bergerak Si Rebo sekali. bisa ngebergerak. Iya benar. Waduh, keamanannya nggak ngeliat. Keamanan nggak bergerak sekali. Wah, gua mah punya jumpa capek. Pada saya sama Pak Ardali. Gua kabarkan si Rebo kan jago. Hah? Jago. Saung sama saya. Agak kuat. Saya empang sampai pada butak berantem sama dia. Oh, sama si Rebo. Iya. Kenapa abang mah nggak hilang nggak bersorak? Begini bang, Jar? Ini penghasilan sudah ada di tangan abang. Iya, ini betul. Karena abang tahu saya susah. Bagaimana bang? Ini hasil ngerampok, gue bukannya kagak mau ganda-gandi bayar. Iya. Ini gue serahin aja ke lu. Oh. Jadi diserahin sama saya. Oh iya, gue kasihan sama lu. Iya, sebab yang namanya gue mau udah dipercaya di Palembang. Karena lu minta tolong ya terpaksa gue tolongin. Begini Bapak Ardali. Oh, gimana selanjutnya Bang? Bapak jangan balik dulu ke Palembang. Oh, kenapa? Karena saya takut Bapak nanti ditangkap sama yang berwajib. Oh iya. Karena Bapak habis ngerampok berikut kepada saya. Iya betul. Ini hari kita cari air adem. Oh, mau mandi? Kita mandi. Daerah mana itu? Di sana di Majalengka ada Keramat Manjur. Itu mandinya di Kali Cagak. Bukannya angker, Jar? Angker memang. Itu jangan pun lagi manusia. Besi nyemplung, besi hancur. Apalagi nasi goreng. Iya, udah pasti. Jadi kalau kita mandi, anggap aja kita nyari pengadem. Nyari pengadem. Betul, betul. Dia lihat di depan mata kita seolah-olah dia nggak lihat. Ya, karena emang kita dia udah ragu. mempunyai ilmu pengadem. Iya, benar juga, Jar. Ini hari kita berangkat ke Majalengka. Kita walaupun jago berempat nggak kebal daripada hukum. Iya. Siapa salah udah pasti. Udah pasti ditangkap. Nanti habis mandi baru berangkat ke Palembang. Oh, kapan waktu, Pak? Oh, sekarang kita Oh, sekarang, ke Jar. Ayo. Kali Majalengka. Kita udah sampai Pardali nih. Iya. Di Kali Cagak yang disebut di Majalengka. Betul Bang Banjar ini dia kali. Iya, ini kali-kali keramat. Waduh. Orang pengen kaya datang kemari. Orang mau pengen kuat kebal badannya datang kemari. Ini yang namanya Kali Majalengka. Betul, Bang. Apa nggak ada lagi kali untuk saya mandi, Jar? Oh, ini cuma satu keramat yang paling manjur di bagian Majalengka. Bang. Kenapa, Jar? Kita siap mau mandi. Oh, begini, Jar. Sebelum gua mandi ke Kali Majalengka. Iya. Gua minta waktu 1 menit untuk berpikir. Berpikir jadi mau mandi. Iya, betul. Karena abang sampai pemakai ilmu penemu ada di abang. Nah. Ayo anak-anak biar dia ramalin di dalam. Nanti kalau misalkan udah selesai berpikir nanti lu gua panggil lagi. Oh, Jar. siap. Iya. Siap. Waduh, hilang. Dok. Iya. Emang bener kata si Banjar. Benar. Kalau kita habis ngerampok, kita nyari pengadem. Oh, itu orang pengalaman dia mah. Nyari pengalaman. Benar. Tapi biar pengalaman si Banjar tetap anak buah gua. Bener. Gitu aja mah. Tapi gua nggak kalah akal. Iya. Gua nggak kalah tanding. Sebelum gua mandi ini di Kali Majalengka, gua lihat dulu primbon gua. Bener. Gua takut selempangnya Banjar Merah ini mau ngejebak gua. Oh. Bukan begitu? Bisa juga. Nah, gua mau ambil dulu primbon gua. Iya. Pantasan kuping gua panas aja. Waduh, bener. Gua tahu maksud tujuan lu Banjar. Politik lu memang bagus. Ayo Bang Ardali, kita mandi di Kali Majalengka kalau nyari pengaman. Kalau menurut perhitungan gua, petang-petang bener-bener si Banjar Merah itu mau ngejebak gua. Oh. Gua nggak kalah siap. Nggak kalah siap gua. Setelah mandi, gua puluh pilih satu. Si Ganda, si Gandi. Setelah selulup si Ganda, gua lompat. Gua lari ke kampung halaman. Tapi lu jangan bocor dong. Enggak. Banjar Merah, Ganda Gandi. Gimana Pak? Udah berpikir? Udah dipapatin ilmu buat mandi di sini. Sudah. Siap kapan jam berapa mandi? Oh. Ini hari pertama yang mandi itu si Ganda. Setelah si Ganda, baru si Gandi. Nah, ntar gua nyusul. Oh, si Ganda. Mana si Ganda? Oh. Mandi. Kalau mandi barangkali di kali ini lu bisa. Iya, dalam bang. Jangankan manusia, kawat lebur bang nyemplung kemari. Udah mandi. Itu lu mau mandi atau mau apa lu? Mandi. Oh iya udah. Kok gini-gini jago nyelam. Udah mandi. Jadi begini, Pak Ardali, si Ganda kan udah nyemplung tuh di kali, tinggal saya kan mau nyusul. Apabila saya begitu nyemplung di kali ini, 2 menit atau 5 menit lamanya Bapak harus susul. Oh, gua susul. Susul. Nah, selempang saya kenapa-napa. Iya, takut dimakan ikan. Nah, kalau gitu saya mau nyemplung di kali. Oh, iya, siap. Pak Banjar, saya mau nyemplung. Gua liatin dari kali. Silakan Bapak Ardali. Banjar, Ganda Gandi udah mandi. Sekarang giliran saya. Soalnya apa? Tadi dia pesan, kalau 1 menit lamanya dia mau disusul. Saya susul sekarang. Dia nggak tahu Bapak Ardali. Di Kali Majalengka ini bakal saya bunuh dengan senjata api. Karena saya demen kepada istrinya si Lola. 1, 2, 3. Dia. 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 Mati Bapak Ardali. Dia. Dia. Mati, mati Bapak Ardali. Dia. Bang Banjar. Ini bukan Pak Ardali. Ini siapa ini? Ini si Gandik. Si Gandik, teman kita si Gandik. Ya, Gandik. Bukan. Waduh, bagaimana? Atau Pak Banjar bagaimana salah tembak? Kata gue sih naku. Waduh, Dik. Ya. Jelek amat nasib. Begini. Bagaimana, Pak? Daripada kita udah terpaksa. Iya. Ibu Lola minta kepalanya, potong kepala si Gandik. Jadi terpaksa kepala si Gandik kita potong. Potong. Buat bukti Ibu Lola. Potong. Iya dah, saya potong. Iya, potong kepalanya, potong. Matiin, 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 matiin. Potong. Nah, gede lagi deh tuh. Ya, ayo potong, potong, potong. Nah, pada belepot amat itu. Ini hari kepala si Gandhi kita bungkus sama kain. Kita bungkus sama kain supaya nggak ketahuan. Kita belepotin lumpur, kita bawa ke rumah Ibu Lola. Pinter akal. Iya. Ayo kita berangkat. Gue bilang apa, Dok? Gue bilang apa? Kalau memang ini apes, gua mati ketembak. Gua melincah biar kecil gak. Ardali dilawan. Jangan bilang. Jangan bilang kalau masih dia penasaran sama gua. Gua mau kerangkas tengklok. Jangan bilang, Dok. Nong, Sri. Aduh, Bang, tukang dagang kali ini ketinggalan bangkunya. Ya. Sri, Nong. Yuk. Kita jalan-jalan. Sri. Kita jalan-jalan, Nong. Pemandangan yuk. Kemana, Mak? Kota. Ke pasar ya? Iya. Ini Teteh nggak ikut? Hah? Ya kita nyusul deh, Mak. Ayo, Mak. Naik kereta, yuk. Iya. Kalau saya pikir-pikir, bingung ini hari saya. Kenapa saya bilang bingung? Sampai saat ini saya belum dapat kabar atas meninggalnya daripada orang tua yang tak kabarnya tenggelam di laut. Ma, cara bagaimana menurut Mama? Kalau memang kita harus cari, kita cari di mana memang dan cari informasi di mana orang tua saya berada. Kalau memang benar mati, saya pengen tahu di mana mayatnya. Ini hari berangkat kita jalan-jalan ke pasar. Siapa tahu kita dapat informasi, Mas. Kita bertanya-tanya. Ini hari saya mau berangkat jalan pelan-pelan, menelusuri jalan dan sekalian saya bertanya-tanya atas kematian dan orang tua saya yang meninggal. Saya percaya sama lelaki. Berani sumpah, takut mati. Bunga mawar dari saya. Sudah duduk. Kagak disangka itu si Banjar Merah mau ngejebak gua mati, pengen mencari anak perempuan rupanya ternyata berhubung saya ahli falak, saya tahu dia mau berbuat dengan saya. Saya lambat laun berangkat ke Rengas walaupun udah Belajar kena tidak halangan. Ada yang punya. Diri lemah, bilang Neneng, Bule, ini kesempatan kita untuk bertanya. Ada dua orang perempuan. Ya, siapa tahu kita bisa mendapat informasi ya, Mang ya. Kita tanya-tanya. Iya, Bang. Apa benar seminggu yang lalu ada kapal tenggelam? Nah, Ayo, Tom. Saya diterima. Sudah lama tinggal di mana? Baru sekarang yang baru biasa. Ya. Pak Haji Ali nawarin bakso, katanya terima kasih. Nawarin bakso? Iya, seblak. Doyan lu seblak. Seblak? Iya. Doyan, Mak. Seblak. Kenapa Emak nggak mau? Suruh mampir ntar ke Cengkareng, Pak Haji. Emang emak doyan semplak. Seblak. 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 Seblak ya, Mak? Seblak, bukannya semplak. Goh. Sini, Mak. Saya numpang tanya. Bolehlah saya, Mem. Goblok. Apa, Nek? Ya, lihat itu, lihat emak lucu. Emang apa kok boneka gua? Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, Mak. Ih, mulut gua. Ih. Aduh, maaf. Gimana? Mak. Ya. Maaf ya. Nggak apa-apa. Ganggu dalam perjalanan emak. Nggak apa-apa, nama saya Wani itu. Ngomong-ngomong, emak cakep dah. Ah, alhamdulillah. Begini, Tapi sayang mukanya ada empat. Mana ini mah? Mata empat bukannya mata. Ini dua, ini dua. Ini mah lato-lato. Oh, bukannya mata, Mak? Bukan. Iya. Ah. Dia ketawa aja siapa? Ah, yang mana? Bang. Jadi orang berdua doang sih. Iya. Bertiga. Bertiga bersama. Halo, mama bang saya. Nih. Nggak kelihatan, Mak ya? Enggak. Ah, yang bener. Ih, kayak areng ngumbluk. Gua, mama dikatain areng, Mang. Di jalan areng. Biasa tukang beca kalau nggak dapet tarikan begitu. Oh iya. Mak. Pak Haji Ali, terima kasih baksonya ya. Entar lah. Ya. Ada Bang Surya, Mak. Tadi Bang Haji mau gua tadi. Oh, udah dikasih bakso sama Pak Haji Ali. Iya, entar ketemu. Ah, yang bener. Iya. Ama nggak Gua mah bagi-bagi. pengennya seblak, seblak. Gila mulut emak. Seblak. Emak udah ompong ya? Ah, belum situ ada dah. Korek kalimatnya. Emak yang siapa Ompong nama? masih Asan. Mulut emak lincup dah. Ah, emang Mulut saya emak lincup. Apa linggi saya? Itu yang begitu. Emang anak saya mah janda lah. Oh, emak janda. Iya, kata- Kebetulan ada duda, Mak. Ih, kata laki saya sama baer. Oh, masa? Iya. Apanya emak yang baer? Awamat emang gue selang. Ngocok. Di baer, men gue tinggal kayu diceraiin melulu. Besok gue beli inilah gue emplas. Nih, Mak, ada janda, ada duda, Mak. Di mana tau? Duda. Ma janda. Iya. Kata laki mama berair. Iya. Besok emak saya emang gak bakal berair lagi. Emang? Saya rebus sekalian. Nunggu apa? Jagung. Emak. Terima kasih Pak Jali, baksonya Iya. terima kasih. Pak Jali emang orang baik. Iya. Ntar emak disuruh ke rumahnya, disediain seblak. Iya, seblak. Mak, Ya. maaf pengganggu dalam perjalanan, Mak. Kali manggil mak mau ngasih seblak. Tenang, masalah seblak gampang bagi saya. Iya. Pengen berapa mangkok? Ya, satu mangkok, bagi satu mangkok. Cuman satu mangkok? Iya. Habis itu satu mangkok? Habis. Oh, emak doang sendiri? Iya. Ntar saya ambilin mangkoknya aja, nggak dimakan gua gamparin. Gua udah kuping. Ini siapa, Mak? Ini cucuku. Oh, cucu emak, Bahenol juga ya. Aduh, emaknya Emang emak nggak pernah beranak? Enggak, ini beranak saya tiga kali beranak. Oh. Tiga. Oh, sekali beranak tiga. Siapa-siapa? Si Desi. Si Desi. Si Rintik. Si Rintik. Si Rogaya. Oh, si Rogaya. Buat cerut itu. Sekaligus tiga. Iya, gara-gara makan seblak. Oh, sekali beranak tiga. Tiga. Gusro sekaligus. Sekaligus. Tapi bohong, Mak. Emang? Saya ngelihat bukan anak yang keluar. Habis? Sadal beca. Iya. Ini ada yang menanya saya ada apa, perlu apa? Bukan masalah perlu, emang Iya. saya ada perlu juga. Oh. Ada yang ditanyakan Oh. sama ponakan saya. Oh. Ini ponaan, Mak. Oh, ponaan. Iya. Ini ponaan, ini penyiing. Iya, ayolah ngomong. Saya bicara ya, Mang ya. Maaf kalau saya pengen bicara sama. Oh, silakan. Ah. Harus itu. Iya, begini, Mak siapa namanya? Mas Aman. Oh, Mas Aman. iya, Mak Amang. Ih, Mama. Mas Aman, pada lepek kok solol. Iya. Lama kehabis sih sialah. Ini siapa, Mak? Ini cucu saya. Oh, cucu. Gua udah pernah lepek, gua nih dah. Kan Mak dibayar pakai duit beneran, Mak. Aduh, hujan berhenti kayak apa nih? Ya, saya sih berharap. Ya, Mak. Berharap semoga Mak pulang dari sini besok meriangin. Ya, udah aku. Yang udah gua. Yang ini siapa? Ini cucu saya ditorek. Boleh kenalan, Mak? Boleh kenalan, Mak. Oh, boleh. Tapi begini, Mak. Sebelum saya kenalan, Kok nggak berdiri di sini? Lucu banyak kerjaan ini. saya mau Nanya, Mak. Mak dapat denger nggak atau informasi kalau ada kabel terbalik? Nggak ada. Sama nggak di rumah. Katanya dapat denger, katanya ada kapal feri, katanya terbalik, katanya musim hujan begini, Mak. Kagak nggak denger sama. Oh, jadi Mak nggak dengar? Berarti bohong ya, Mak. Iyalah. Iya. Yang ini tadi keponakan. Cucu. Kucu. Boleh saya kenalan, Mak? Iyalah. Boleh saya kenalan, Mak? Boleh. Boleh, Pak. Ya Pak Haji terima kasih seblaknya. Dikasih, Mak. Besok Mak tanggal 1 kalau Mak mau ikut ke rumah Pak Haji. lagi nonton. Ya. Iya. Pak Haji yang di Pondok Bahar ya. Temen gua itu. Besok juga nyampe mah dia. Dia mau hobinya mancing gitu. Minta disebut katanya. Kalau masuk Iya. streaming. Sekarang begini, Mak. Saya pengen lebih kenal dekat lagi sama cucu Emak. Ini udah deket nih. Nggak apa-apa, Mak. Oh iya. Mak rela ikhlas, Mak. Baik, ada. Iya. Siapa namanya, Neng? Nama saya singkat, Bang. Sri. Oh, Sri. Iya. Iya. Kok abang ngeliatin emas saya aja? Abang Iya. demennya sama emas saya? Enggak. Setidak-tidaknya kalau kenal dengan cucunya harus bertanya iya. kepada yang lebih tua. Deketin emaknya Bener, dulu. Mak ya? Mak doyan apa, Mak? Doyan apa? Doyannya seblak. Oh, seblak. Ya cabai mulu seblak. Ini emak ngomongnya hujan. Mana seblaknya, Mak? Belum. Begini, Neng Sri. Iya, Bang. Nama abang siapa? Oh, nama saya Wandi. Oh, Bang Wandi. Iya. Ngongkong itu ngongkong. Udah punya suami? Belum, Bang. Belum. Baru lulus sekolah. Oh, sekolah madrasah, Iya, Mak. madrasah. Iya. Kata Ma anaknya baru pulang dari pesantren. Oh, oh. Iya, dia mah selawatan melulu. Apa salawatannya? Iya. Oh. Iya. Begini, Neng Sri. Terima kasih Surya. Iya terima kasih. Mas, saya kapan ngobrolnya, Mas, sama cucu Mak? No, udah bilang katanya ntar Pak Haji makanya bau seblak. Saya pengen ngobrol serius sama cucu Mak. Begini, Neng Sri. Iya, Bang. Apa lagi? Pak Haji, ini apa? Seblak seramper ya. Transfer, Mak. Iya. Mak, yang diem. Ntar saya suntik, Mak. Diem. Pak Haji jangan lupa Pak Haji ya. Kalau seandainya Neng Sri nggak punya suami, pacar punya nggak Neng Sri? Belum, Bang. Oh, belum. Belum. Saya belum pernah pacaran. Belum pernah pacaran. Kalau seandainya Neng Sri nggak punya pacar, bagaimana kalau saya jadi pacar Neng Sri? Tapi abang udah punya istri belum? Oh enggak, saya nggak punya. Saya masih punya. bujangan. Bener nih bujangan. Iya bener. Iya saya masih kuliah. Ya boleh dikatakan begitulah kayak orang-orang. Ya nggak apa-apa sih kalau abang mau jadi pacar saya. Iya, terima kasih kalau Neng punya apa jadi pacar saya mas setuju banget. Minumnya di mana itu abang di sini? Ih, gua makan ikan sepet nggak mau diem, ikan sepet nggak mau diem. Bagaimana kalau setelah pulang dari sini saya mau lamar Neng Sri sama orang tua saya? Iya, tapi saya izin dulu sama emak ya. Oh begitu? Mak. Nggak jadi masalah. Oh seblak. Saya mau dilamar. Oh, Mak. gua beli seblak. Boleh nggak mak? Saya pacaran mak. Ih, begini gua pengen punya cucu lagi apa gitu. Boleh. Boleh. Orang mana, Dek? Hah? Dek, orang mana? Orang Serang. Oh, orang Serang. Iya. Alhamdulillah saya bisa ketemu di sini ya, Mak. Iya. Iya. Orang Serang petir, Mama. Cibarusa. Ya udah, Mak. Ya mungkin dalam pertemuan ini saya bersyukur bisa kenal sama Emak. Iya, Dek. Saya bisa bersyukur bisa kenalan sama Neng Sri. Iya. Kalau seandainya saya ingin sekali berumah tangga, kira-kira Emak setuju nggak? Sama setuju aja sama. Oh setuju? Iyalah. Nggak apa-apa, Mak. Apa-apa nama cucu saya bukan saya. Saya kasih mutiara buat. Boleh. Ya, ya. Boleh dong, Mak. Boleh, Neng Sri. Iya, Bang. Saya kasih kata-kata mutiara sebagai tanda pengenal cinta abang Iya. kepada Neng Sri. Coba kata-kata mutiaranya. Dari jauh kapalku datang. Ini kata-kata mutiara. Neng. Berlayar hingga ke pulau seberang. Apa artinya, Bang? Dari jauh cintaku kan datang. Buat Neng Sri lah seorang. Kapan dia tenggelam? Apa tuh? Iya. Burungku cicak, burungku nari. Terus? Iya, kalau saya cinta pasti buat Neng Sri kemari. Pak, Pak balas, Pak. Balas. Kecapi buah kedong-dong. Ngopi dong. Apa, Mak? Gua balas ya. Iya. Cepat nih makan jagung. Terus? Aduh nggak makan mau mati dia tolong. Oh iya, Mak, benar ya, Mak. Iya. Ya, Iya, Bang. Abang ke rumah aja, Bang ya. boleh tahu alamatnya? Alamat saya. Iya. Alamat saya di pegunungan, Bang. Oh, di pegunungan. Saya dari kampung. Ya, nanti Pengen saya tahu bertanya-tanya. kota. Iya. Iya, kalau seandainya memang di pegunungan pasti ada yang tahu Iya. nama Mas Saman ya. Nah, tanya nama Mas Saman. Oh, udah pasti orang kenal semua. Kenal semua sama emak saya. Oh, iya. Nanya begini tau mandi. Iya. Ke Bang Surya. Ke Bang Surya ya. Iya. Iya. Iya, Bang Surya kan udah tahu rumah emak. Iya, di pegunungan. Oh iya Bang Surya ini yang makan yang megang Indichem apa namanya? Ya, saya sih terus terang aja. Rasa cinta saya mah kasih kenang-kenangan dengan sebuah nada. Oh boleh. Boleh, Mak? Boleh. Ya, itu pun kalau memang Emak nggak keberatan. Kalau mikul saya berat. Sekalian saya ini di pasar mau pengen cuci pikiran, biar pikiran saya tenang sekali, Mak. Ya, jujur aja, Mak, saya di rumah lagi banyak pikiran banget. Kalau ada prima makan mie Aceh aja enak-enak. Emang ada mie Aceh, Mak? Waduh mantep pedes. Di mana, Mak? Ah, ada di itu. Oh, ya udah, Mak. Sini coba, Neng. Saya kasih kenang-kenangan buat Neng Sri. Kita hiburan juga di pasar ini biar semuanya pada senang ya, Mak. Saya dengerin aja dari Iya. sini. Ayo. Neng Sri, sebagai rasa cinta abang kepada Neng Sri, akan saya berikan satu buah nada yang untuk Neng Sri. Buat YouTube-nya Jali. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadamu. Neng Sri, sini, sini. Biar saksi cinta kita yang akan memberikan buat kita. Biarlah cinta berjuta-juta menggoda jiwa, biarlah hati berdetik asal kau di sisiku. Oh, aku rindu akan padanya, aku rindu. Oh, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Mak, kita hiburan ya, Mak. Pak Haji Atun masih ada, Pak Haji Atun? Ada Pak Haji Atun. Biarlah cinta berjuta-juta menggoda jiwa, biarlah hati berkeping-keping asal kau di sisiku. Caplang, caplang. Mbak kayaknya emosian aja kalau ketemu sama mamang saya. Ya temen saya nggak mau. Emang mamang demen bang? Mamang? Eh, yang kayak begini? Iya. Kayak ubur-ubur. Kenapa? Tahu jalannya aja begitu ngesot. Neng Sri? Abang mau tanya. Neng Sri harus jawab. Kalau seandainya abang menjadi bunga, Neng jadi apanya? Bunga. Iya. Jadi kumbangnya. Oh jadi kumbang. Terbalik. Neng jadi tangkainya. Iya. Oh Mas Saman. Andai aku jadi penumpangnya, mah jadi apanya? Jadi potnya saya. Salah. Jadi tukang becanya. Caplang. Ah, andaikan aku tukang sebelah. Iya. Mas Saman apanya? Cirengnya yang mana? Saya jadi sausnya. Iya saya bingung mak. Ya tapi saya alhamdulillah sudah bisa bahagia bisa ketemu sama emak sama Neng Sri. Iya mudah-mudahan saya bisa bahagia. Emak juga bisa bahagia. Saya sih berharap sama emak. Ya mudah-mudahan emak tetap aja semangat mak ya. Iya betul. Ya biar katanya emak besok mau mati juga semangat ya mak. Oh iya nggak apa-apa. Ntar lu sampainya nyaksiin. Iya benar juga ya mak. Kalau seandainya saya nanti nikah nggak ada saksinya ya mak. Iya mak. Moga-moga emak dipanjangkan umurnya. Ya. Moga-moga emak umurnya sampai umur 200 tahun. Jangan. Kenapa? Oh iya. Ya sudah mak ya. Ya kalau memang emak mau pulang, pulang duluan dah. Iya nggak apa-apa. Nanti saya akan datang. Ya. Hati-hati ya mak. Bang Surya Hati-hati. nanya Bang Surya ya. Iya. Mamang sama Benel. Sekarang saya mau kompromi sama Mamang sama Benel. Bagaimana? Bagaimana menurut Mamang? Sekarang lebih baik kita pulang. Terus? Bilang sama ibu bahwa kita memang nggak ketemu. Iya. Tapi bilang aja kamu dapat kenalan di Begini, jalan. Mang. Bagaimana coba? Kita memang benar kata Mamang tadi. Iya. Saya mah jujur aja saya mah udah pengen banget nikah. Oh begitu. Nah kebetulan ini ada perempuan cakep dan mau menerima saya apa Nah, adanya. itu aja. Saya buru-buru minta lamarin aja ya Mang Ya sama ibu ya. Ya. Ah. Ya. Iya udah nyampe. Kok sepi amat rumah? Kayaknya saya semangat banget dah. Harus dong. Iya dong. Deh. Karena ya saya udah menemukan Nah. seorang wanita. Mamang assalamualaikum dulu dah. Ya. Assalamualaikum bu. Sepi amat. Bu. Waduh. Wandi, kamu udah balik? Alhamdulillah, Bang. Saya kedinginan di belakang. Kabar bu. Kenapa? Kamal banjir bu. Mamang jangan nyumpain, Mang. Kalau Kamal banjir, rumah saya juga kebanjiran, Mang. Saya sedih, Mang. Ya gini toh. Iya. Sekarang mah ada perahu istimewa. Maksud Mamang? Tanya aja no sama ibu. Iya. Wandi, Iya saya, Bu. tadi beli apa aja di pasar? Ya, saya sih beli nggak banyak. Cuman Mamang bule semua yang saya suruh bawa tadi persiapan buat kita. Ini begini, Bu. Iya. Mandi tadi kan malam hujan, jalannya nih jatuh. Iya, itu maksudnya. Jatuh. Saya jatuh, Bu. Kamu jatuh kenapa? Ya, di pasar tadi saya jatuh, Bu. Mang, Wandi Tanya kenapa Mamang bisa bule. jatuh? Sebenarnya begini. Betul kata dia, dia itu jatuh. Tapi Bu tanyanya yang benar jatuhnya kenapa? Tapi dia nggak ngaku. Ini jatuh dia nggak luka. Juga nggak sakit. Terus jatuh apa dong? Mungkin dia jatuh apa, Tom? Saya jatuh cinta, Bu. Oh, jadi kamu jatuh cinta. Iya, jatuh cinta sama seorang wanita. Di mana ketemunya? Ya, tadi di pasar. Iya. Oh, di sini. Iya, di pasar. Di pasar, Mang. Iya. Iya. Saya sih pengennya minta buru-buru dilamarin, langsung nikah aja. Ya, Mang, ada tamu, Mang. Siapa tahu bapak saya nanti sekalian saya laporan sama bapak. Saya Bang Banjar Merah dan berikut kawannya. Sesuai atas perintah ibu. Saya penggal kepala Bang Ardali. Buktinya. Buktinya, Bu. Apakah kira-kira Bang Banjar Merah bohong? Hah? Kagak bohong, Bu. Bukti kelawan nyata. Ya, Kena sekarang mata. Begini, Bu, kalau memang itu bapak atau kepala bapak tolong. Hah. Dulu, sabar. Apabila ibu sudah melihat kepala ini, nikah hari ini juga dengan Bang Banjar Merah. Pasti. Awas loh. Nih, Tapi saya mau lihat kepalanya dulu. lihat bukti. Pasti Bang kawin. Minum irek. Siap-siap minum irek, Bang. Siap-siap minum irek. Banyak lumpurnya nih. Pak, Mamang cuci, Mang. bagaimana kalau saya cuci dulu? Cuci, ini rumah Sebagai tanda bukti rumah benar becek apa amat ini gua gamparin ini. Saya cuci dulu, Pak ya. Mang cuci Mang biar kelihatan mukanya Mang. Ya nyuci Wandi. teke lagi ya, ada. Takut Wandi. Sabar, sabar. Becek di rumah gua gamparin nih pada. Kalau memang itu benar kepala bapak biarin gak apa-apa, ikhlas menikah sama Ya berjodoh Ibu Lola. Ayo naon? Ayo Bohong, Bu. Ini bukan kepala bapak, tapi ini kepala tukang goong. Loh. Bohong, Pak. Nggak mungkin. Kepala tukang goong. Iya. Bohong, Bu. Penipu ini, Bu. Salah pegang. Bapak jangan bohong. Ini Gua nggak mau tahu. Yang penting Ibu Lola berjodoh sama Banjar Merah. Jadi itu namanya pemaksaan. Ayo katakan pegangnya. Jangan lari lu. Kabur. Bahaya kalau didandanin. Dia mah orang kuat, orang yang nggak pernah takut. Sekarang bagaimana? Pak, Bule, Menel, Ini bapak. Lola. Apa yang terjadi dalam rumah tangga Lola? Lah, abang ngapain ada di sini? Ya, ini masih Banjar. Mak, atuh mak kenapa kemari-mari? Rogai. Ayo berjodoh Lola. Dulu. Dikepung sama siapa? Ini ada Bapak Dalin. Ini coba ada apa? Lola? Lola, Saya maaf Bang. sini. Coba ceritain. Apa awal mulanya? Ah. Coba. Aduh, aduh. Bang, dia mau nikah sama saya, Bang. Aduh. Mau nikah? Iya, Oh berarti begitu abang berangkat ke Palembang dia datang. dia datang. Mau ngebujuk mau nikah. Oh, Bang. Banjar. Oh. Hai, ganda-gandi Banjar Merah. Berarti lu yang disebut kawan menjadi lawan sama Bang Banjar udah tenang. Kita berani megang puntung, berani megang apinya, Bang. Diam. Biar. Ya, udah, Bang. Serahin ke saya. Apa lu ketawa? Ganda-gandi. Kenapa? Oh, gimana? Begitu Bapak berangkat, dia datang sama Pak Banjar Merah. Si Ganda datang. Ah, ngomongnya Bapak katanya udah mati tenggelam sama kapal-kapalnya. Iya. Aduh, Irem kali. Ayo terus, Lek, ceritain. Nah, Yang jelas. nah begitu. Ini setan nih mah. Begitu Pak ceritanya. Oh, begitu ceritanya. Goblok. Siapa? Ya. Pengen cerita. Jelasin, jelasin. Ayo. Itu begitu Pak ceritanya. Iya. Berhubung becanya kempes. Kempes. Pak Banjar, memang benar apa kata ucapan cecek ini. Tantangin. Gua boleh dibilang cecek tapi lu komodo. Buset. Yang begini nggak beres, Pak. Pada waktu itu, saya datang ke rumah Pak Banjar. Menanyakan Pak Banjar kira-kira pukul 12:30. Bener Lola? Betul. Boleh? Menel? Saya bertiga. Gandal, Gandik. Berikut Banjar Merah. Berikut Bang Banjar Merah. Menanyakan abang. Iya. Abang katanya bekerja di Palembang menjadi seorang keamanan. Ya, Apa memang benar? betul. Berhubung sebelumnya Bang Ardali yang mendapatkan perempuan yang bernama Lola. Tapi Bang Banjar Merah dulu yang perkenalan sama Neng Lola. Tapi apa daya Bang Banjar Merah menyerah, mengendain atau memandang Bang Ardali. Bang Ardali yang dapat. Makanya saya ngomong begitu, tipu muslihat saya ingin mendapatkan Neng Lola untuk berjodoh sama Bang Banjar. Saya tipu, saya suruh mandi, berbuat perampokan mandi di Kali Cagak. Padahal tujuan mau dibunuh. Berarti lu musuh dalam selimut sama gua berikut si Banjar Merah. Gua tahu. Lu bodoh bertiga, Saya kalau tanpa gua merampok aja yang keamanan di Cirebon nggak bakal berhasil. Kan? Saya tahu Pak Banjar, bekas pimpinan saya. Tapi hal ini, Bang Ardali mundur, serahkan Miss Lola kepada Bang Banjar Merah. Ganda, lu tahu kan? Dari Sabang sampai Maroke, si Lola itu adalah bini gua. Si Wandi anak gua. Kenapa Banjar Merah sempet ngedemenin bini gua? Hah? Gua mau tanya, ada maksud tujuan apa lu? Maksud tujuannya itu, ingin dikawin. Karena dia pacar lama. Oh, jadi lu maksud lu mau apa? Si Lola. Si Lola mau gua tinggalin. Oh, kagak bisa. Jangan banyak ngomongnya kayak begini, Pak. Berarti bukan malaikat maut yang cabut nyawanya Bang Ardali. Terus? Tapi kawan sendiri akan menyabut nyawanya Bang Ardali. Ajar, Pak, kalau bisa. Oh. Saya. Tapi muka saya, Mak. Lu? Ya ini kenapa, Mak, kesini-sini, Mak? Gua nyariin rumah lo. Lah, Lu kenapa? lama. Lah saya. Kenapa, Mak? Kenapa lu? Mak, kenapa, Mak? Kenapa? Apa ini pakaian tiga begini? Waduh, Pak. Siapa ini? Alhamdulillah, Pak. Bapak bisa ngelawan, bisa menang. Kalau misalkan Bapak kalah apa jadinya nasib saya, Pak? Ini siapa, Bang? Atuh orang mah tadi begitu ibu dirayu sama si Banjar Merah, atuh lu nelpon. Lu kapan kabarnya, Setan? Woi, Bang, itu siapa, Bang? Ini Rogaya. Atuh ini lagi nenteng, kenapa dibobok sama hari ini nih? Menjauh. Ini. Dong boneka, Bang. Itu siapa, Bang? Ono, Bang? Emang abang kawin lagi, tah? kawin lagi. Ih, cerain Rogaya aja bang lah. Ih, jangan minta cerain. Rogaya nggak mau dimadu, nggak mau dimadu. Bang, nggak mau dimadu. Pak, Cerain. Saya mau nikah, Pak, sama Neng Sri, Pak. Bang, jelasin coba bang. Pak, itu pacar saya pak. Saya Mau nikah, Pak. Lu mau nikah? Nih, sini orang ini. Lu jelasin dulu. Lu jangan nikah sama dia. Kenapa, Pak? Kalau lu pengen tahu itu anak baba, lu anak baba Pacar juga. saya. Ji, jangan, nggak boleh. Ini ibu saya. Ibu saya, Mak. Waduh. Bandi. Oh ini yang namanya serebo. Iya. Gua baru tahu mukanya serebo begini. Bapak mau ngambil upus kelapa, Pak ya? Bikin ketupat, bukan besok tahun baru ya, Pak. Bapak juga upus kelapa ya, Pak ya? Ih, Bang, saya Mak, palanya licin, Mak. Bang, upus kelapa besok tahun baru, weh, bikin. Ya, Pak ya. Saya beli, Pak ya. Saya jemitem, Pak. Ini anak. Saya pulang. Bang, sekarang gimana bang Rogaya bang? Rogaya, Mak, Mas Aman. Pacar saya, Pak. Iya. Nggak boleh, pacar ini saudara ini empok. Nggak boleh pacaran, ini lu saudara. Iya, anak babayu. Iya, anak apa juga. Ya, segala kala jengking. Saya, pisang saya udah dibawa. Dibawa kemana? Itu nenek-nenek udah beli pisang saya. Atuh Mak, kenapa lagi mesen pisang? Pisang gua mobil. Di banyak amat. Jangan berapa 5.000 itu berapa? Siapa yang mau bayar? Lu. Berapa duit semuanya? Semuanya 15 juta. Nggak kurang lagi. Mana nggak cepat? Dulu. Pisang ini yang mahal, pisang muli, muli. Pisang muli. Itu mah ngempos. Pisang muli yang mahal. Aduh. Lola, sini lagi. Bang pisang ntar saya saramper ya. Rogaya mah nggak marah bang, udah tahu mah bang. Mak, tadi ditransfer dah abang ngomong. Atau orang mak-mak kalau mau pesan peletasan pisang ngomong dulu sama mantu. Mantu gua mah peletasan yang jorojos, jorojos, gitu peletasan. Masa iya peletasan nyerojos? Ngasok, ngasok, ngasok. Oh yang kalau dibakar meleh. Oh iya. Berapa itu? Yang 5 juta itu berapa itu? Udah lah jangan banyak ngomong. Udah. Mantu, hei. Mak. Ini bagaimana nih? Ini bapak saya, Mas. Udah mak, kita pulang yuk malah. Rogaya. Udah ada bininya ini biarin lah. Mak. Ayo sudah kita pulang lah. Udah, mantu, udah. Ya, saya Pasar jaga. Gua pesen pisang. Ngempos. Ya. Mak. Kemana lu? Seramper apa lu? Ini gua makan seblak, gua mau bayar nih. Lola, Wandi. Gimana, Pak? Saya bingung ini, Pak. Ini ono istri Bapak, yang ini istri Bapak. Bapak coba, aja, Pak. Lola. Gimana tolong jelasin ini masalahnya, Terima saya bingung. nasib aja. Mungkin ini sudah takdir suratan yang menentukan Lola Wandi. Maksud Bapak? Sebenarnya Bapak ini punya istri dua. Kok Yang bisa? tadi Surogaya itu yang paling tua. Lola. Jadi ibu yang paling yang muda. Betul sekali, Tom. Jadi terus saya gimana ini? Udah lu jangan kawin sama istri, lu ntar gua kawinin ya sama orang cengklong. Terus saya ono ada apa empo saya? Atau ono mak empo. Ono yang tua jadinya. Iya. Atau lu kalau kawin sama dia sama jeruk makan jeruk. Oh jadi nggak boleh? Nggak boleh. Besok gua kawinin sama orang cengklong, gua bawain duit ya. Oh perawan. Udah yuk kita pulang kecil. Ya. Ayo dah. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.